Sel blekoi er kau e Chairman Belel, me a CEO, tirka el chad er a board, me tirka el chedemiu el dirrek el obengkemiu el mei. E tia el hearing a mlo kedong el kid a mla ta el de meet er a, mla meet el obengkel a committee er a Senate. Di mlo di a ta er aika kid el tia el tariff. E se er a joint hearing el obengkel a House e ng ua de kora di ulerreched me di naked sal mo er a chelsel. Me a uchul me aki lmuut el omekedong el mei, a se ka me de lmuut el kmal mo, e bo dekaudengei el uase tiang kmal ua ngera teletelel el tariff, e ngera sebeched el kaingeseu el ngosuterir a rechad er a beluu. Sei kid a ua el kora moktek er tia el meeting, e Chairman, kau me a CEO, me sel babier el lilekoi, ng ngar er ngii ikel 12 el items el ngar er a chelsel, dousbech er sei kid el kora agenda er kid. Di de follow er sei kid el babier e do melemolem me a uchei er a bo domuchel er tia el hearing er kid kung, e di bo introduce er tirka el obengked er chelecha el sueleb. Kom mla omes el uase ng dirrek el kmal kora klou a interest er a Senate el kirel tia el tariff er a ralm, a sewer me a dengki. Me ng ngar er ngii a President er a Senate el obengked. Dirrek el ngar er ngii a Senator Sungino, Senator Tabelual, dirrek el Senator Remengesau, a Floor Leader, Senator Eldebechel, Senator Sengebau, Senator Tellames, dirrek el ngar er a klisichek a ngar er ngii a Senator Isechal, me a Vice Chairman er a committee el Senator Inabo, e ngak a Senator Mariur, Chairman er a tia el committee er a EPUT. Me ng tirke kid a mlo sebechir el obengked, e er chelecha el sueleb e kuk kuidir a ulaol e kong bo lsebechir el kuk kora di bo dekaudengei el uase te ngera mle sebechir el mle obengked er chelecha el meeting, e bo meskid a kora opening statement er kemiu er a bo dolemolem er tia el agenda er kid. Ulaol e ko Chairman me a CEO. Alii. Me a ungil sueleb e Chairman Mariur, me a Vice Chair Women, Senator Inabo, me a ungil sueleb el mo er tirka el members er tia el EPUT committee, e tokubets el me a ungil sueleb el mo er a chetengakl el Senate President Baules, tirke el bebil er a senators el mle sebechir el mei er chelecha el sueleb el mei er tia el hearing. Me kot e urengesul a committee el mei tia el kuk kora ongit el mei er a board el sebechel me a management, me te soam el mei er tiang e kora lmuut el smaod a bebil er a tekoi er a, especially tia el kora tariff, tia el kora ralm me a sewer. E kuk nguu e Chairman Mariur el introduce a rechad el kuk ngar tiang. E kuk nguu er a far left er ngak e ngike el kot el beches el director, Charlene Mersai. Urengesul a committee el mesa el rullel me ng mla mo er ngii a beches el chedemam el director e mla mo full board. Me ng omdasu e ng chelecha el kuk, chelecha el rak a kbo betok a urerel sel kudmokl e ng betok a bo ngar er ngii a quorum e. E omdasu e ng kudmokl me sel betok a ker er chelecha el sils e ng mesa di oker er ngii. E a ngar er ngii a Director Salvador Remoket, e kora ng Director Richard Mis, e kuk a left er ngak a Director Jeffrey Titiml. Of course, e ngak a Director e Chairman Belechel. E be ua kora management e di kulengit e se di me excuse er a Vice Chairman, Vice Chairperson er kemam er a Jackie Alexander. Ngar er ngii a chelsengul er chelecha el sils e diak sebechel el join er kid el, me a Director Kioneri Tellames. Kid a medengei el uasei ngke ngar er ngii a rullel er a government e ngar er ngii a deadline er ngii el kudmeklii er chelecha el sils. E a kuk mo er a klisichek e ngka kid a Chief Executive Officer Frank Kyota, el ngar tia el obengkel a team er ngii, Anthony Rudimch, ngike el manager er a Project Planning Implementation Department, a ngar er ngii a Tmetuchl Baules, ngike el Director of Administration, e kuk mo er a Chief Financial Officer Maria Ressa. Ngike el ngar er a medal a computer, ngike kid a Isebong Rengulbai, ngike kid a Public Information Officer, e dirrek el Secretary er a kid el CEO. Of course, a di obengkel a board er ngar tiang a Nadia Benhart, kid a Executive Secretary. E di continue el introduce a ngike el kuk merreder er a Palau Energy Water Administration, Mrs. Eden Ridep Uchel, el obengkel a chedal ngar tia el tariff specialist, Hope Andreas. So, aki ngar tiang e, me a mengiso er a belngem er a March 21 e Chairman Mariur. So, management a ready el hensi. If I'm not mistaken, aki mle submit a rokui el documents el mo er a committee me ng bai di domuchel el ngkung e. Uaisei, aki lmuut el kmal mereng a suliu el mo sebechel el kongei el mer tia el kora mle mereched el okedong el meeting. Ng di kired el orreched el cheldecheduch er a uchei er a bo loureor er aika el beches el olekil a ralm me a sewer. A loureor, sel babier el lilekoi, sei kid a dekora agenda er ngii, me de bo er sel kot. Sel uase, was the rate study performed for water and sewer wastewater rate increase. El lsekum ng mle provide aike el study el mei, e tirka el chedemam a dirrek el mo omes e dirrek el mo sebechel ngar er ngii a kerelleu. E ak dirrek el, er a dolemolem me ng dirrek el di soak el mo ouchais el uase tia el hearing a dirrek el a buai a mlo medengei me ng ngar er ngii a dirrek el okiak er kid el Haruo Wilter, el dirrek el mlo sebechel el me join er kid, e dirrek el kora orrenges aika el kuk dosaod er chelecha el kirel a tia kid el olengil a ralm me a sewer, a dirrek el bo despir a tekoi er a dengki. Me kede bo er sei kid el kot e sebechir el kora di meskid a Soden. Testing. Chairman me a ungil el sils e ak omuchel el odengesii a rebedul tia el blai er a Senate, ngka kid a President Baules el obengked, me kau el Vice President er a Senate, me a Senator Eldebechel el floor leader, me a rebek el senators, me kom kmal mesaul er tia el techall el ulemekedong el mei me ng lmuut el mo sebeched el cheldecheduch. Di ng aki mo dmak el management team er a board er a PPUC, e a kloklel a rechad er a Belau e mo mekeko kemam el mo mesaod e orrebet er ngii el mo er a ungil besul me ng mo sebeched el mo kaodengei er ngii. Me a kot e tia el omesuub er a ki bo mengedmokl er ngii e Chairman e ng ngar sel statutory obligation er a PPUC el ngar er a RPPL 9-4. Sel momes er ngii e ng kmal mekngerchelii a PPUC el uase ng kirel el otobedii a service me a product. E urrengelii a medal a ududel el ultebedii, full cost recovery. E sel domes er aika el merekong el 10 el rak, e ng kmal diak el uaisei. In a way, ng mla bo el 10 el rak el ki mo melemall er a llach. Osisiu el taem e ng a PPUC a kmal ua el mechetong aika el dongu er ngii er a ureor. Kekerei a udoud el soiseb, kekerei a udoud el kudmokl aika el ureor, e kekerei a udoud el remuul aike el improvement el kiram el kudmokl el mo urrengelii sei kid el quality me a service el ngii a expect er ngii a buai. Ng ultuil er aike kid el ureram, e aki oeak sei kid el Utilities Consolidation Act e mengedmokl er tia kid el urerel a PPUC, me ng mo sebechemam el mera el urrengelii sei kid el full cost recovery er kemam, e mitokl aika el udoud el lmuut el kudmokl aike el ureor el melemolem er tia kid el otobedel a ungil ralm me a cheldeklel a dengki, me a omengitel aika el klingel a delengchokl el tokk el mo er a rechad el kiei er a beluu er Oreor. Ongerung e, Ongerung e Chairman, e sei kid a timeline er a ureor, se aki bo mengedmokl er ngii. A mo er ngii a temed el mo mesaod aike el betok el sakseng el ki mullab e mo mengedmokl er tia el ureor, me a lorael a taem el mo bo lsebeched el mo smaod. Di sel momes er ngii e sei kid a mle uchelel a ureled. Aki ulemuchel er a March er a 2022, e me lmuut er a se er a March er a 2023, e keikak el mo oltaut er ngii er a April 1st, tia kid el beches el ngeseklel a ralm. Baita e ng ua el ta el rak me a ta el buil. Ongerung e, Chairman, e ng sel babilngem el mlei a dirrek el milengerir er a sel audited financial statement er a PPUC er a 2022. Di sel omesuub a dirkak bo lemerek, me ng di mlo sebecham el odersii sel unaudited el financial statement el eko er kemiu. E sel bo lemerek sei kid el audited financial statement, e merekong e ng eko er kemiu. Ka mo sel financial statement. A uchei er a bo kusaod aike el kulturk e ke siokai er a chad er a llach er kemam el mla mei, Bill Ridpath. E ngkai a mle kldemam er a ki mo ngetmokl er tia el ureor e Chairman. E a sel mo mes aike kid el audited financial statement er kemam er a 2013 el mo lmuut er a 2021. E ng bleketakl sel bekerkard el ochur el di merael el mo klou. Er chelecha el taem el cheldecheduch e ng sei kid el mle babilngem a mle kong, ki dilu el uasei a cumulative deficit er kemam a mla mo er a ralm me a sewer a mle 12.9 million. Kumdasu er chelecha el taem el cheldecheduch e ng mle ngelakl er a 13 million. E aike kid e Chairman a ki mo ngetakl. Me ng diak el sebechemam el kmal fully a ki kudmokl aike el ureram el expect er kemam a rechad er a beluu. E kmal kiram el remuul el otutii sei kid el a Rengebard a mle uasei ng overarching statutory obligation er a PPUC, el ngii a RPPL 9-4. Kuk mo er isei e dolemolem a ngii a ker e follow aike el questions er kau e di longer. O, diak de kmal mereng a suliu er a tilechal kmal ungil osengem me a ureriu e CEO e di ki kora omes er ngii tia el beches el olengil a ralm me a di rraim Oreor. Me a ker a uase tiang mla mo tela el rak, e ngera me ng millemolem el uaisei kid. E sel domes er a kuk tekoi er a dengki, e ng osisiu a cheral a dengki er a rokui el mo lmuut er a Ngcheangel. Me a Ngcheangel er chelechang a mla mo solar, me ng mla mo kekerei el cheluch a mong, e ng di te dirk harau er a osisiu el cheral a dengki tir me a rechad el kiei er Oreor. Me sei kid a ker el uase ngera ikel osengel a board me a tia el management el kirel tia kid el uase ng mekerang e mo sebechel el osita a besul aika el rokui el mo er a rechad el ousbech aika kid el service er a PUC. Chairman, ke kmal mesulang. Di mo mesa sei kid, e kid a mo er a detail er tia el sel kora osengel a kemam el osengel a PUC el kirel tia. Ke kmal mesulang e Chairman. E sel ua ikel ki mo leko a ureram a ki mo ngetmokl el kmal di oltirakl a llach. A llechul a cheral a dengki a di osisiu er a tabesum el ureor er a Belau. Diak el take into consideration a ikel transportation cost er kemam, me a insurance el merael el mo bedul a Beliliou me a Ngeaur me a Ngcheangel. Me a cheral a ralm me ng dirrek el uaisei. Sel mla mo tia el RPPL 9-4 e kom dirrek el rirellii el uasei a quality er a ralm er a lak el meet aike kid el EQPB standard, e ng melemolem aike el cheral el ngar er aike el 2011 rates. Ng di Oreor me a Irrai a meet aike kid el standard, therefore ng di tirke kid a sebeched el olengasech a ralm er tir, e a rest a dirkak. Me ng omko, ngar er ngii aike el babilngam el mle blechoel el ekong, el olengit el uasei a lsebechel e dengebetii sei kid el requirement er a cheral a ralm er aike el 2011 rates, kuk bo lsebechemam el mo medal a ududam er aike el quality er a ralm a ta tekoi, ng di ikel investment el ki mo locha er a infrastructure, bo lsebechemam el nguu a medal a ududam er ngii, me bo lsebechemam el kuk lmuut el reinvest er aika kid el infrastructure. Di ng a ldu me ng ki llechot er ngii e uaisei, a llach el ki mo oltirakl er ngii. Me tiang 11 years el mo llechot er tia kid el llach e ng diak a ngera kora efforts el bla meruul el mo sebechel el remuul aika kid el ngar er a outside er Oreor me a Irrai. El mo sebechel el mo meet er tia kid el mo sebechel el mo bill er tir el di ua Oreor me a Irrai. A kumdasu sei kid a main question e ng kot a rechad el kiei er a Imeliik el di next el mo er a Irrai e kmal kakerous a cheral a lmir. Me aike kid a kumdasu el uasei sel policy er a PUC el kirel a dengki a kired el nguu el oidii el mo er a tekoi er a ralm. pay a sewer e ng mo bleketakl el kuk di mo er tirke el chad el ousbech er a sewer. Sei a bo decheduch er ngii, ng di sei kid a di kora di uldasu el uasei 11 years, ng mle kirel el merael a ureor sei kid el taem er chelechang, chelecha el taem e kede mo raise el di raise er Oreor. E aike el ngar er a outside a Oreor me a Irrai, le ng one el water system. E aike el outside er aike el melemolem el di ngar sei kid el. E ak medengei el uasei cost er a operation aike me dirrek el kmal klou. Me ak mesa aike kid a kirel a ngalek a PUC el kirel mo omes el uasei tia kede mekerang e spread er ngii el rokir. Me ng mo sebechel kaingeseu me kuk diak el sal kmal chuarm a ta er a section, a bebil er a section kuk el sal kmal el kora di ungil beserir. Aike kid a se kora di ongit el eko er kemiu el uasei ng mla mo 11 years, a kumdasu e kom 11 years el dimlak mo kerang. Ng mle kiriu el osiik a rolel el uasei kede mekerang e kudmokl aika me ng mo sebechel mo tabesul aika el service el de provide el mo er a rokui el chad er a Belau. Me ng mo sebechel dosisiu a cheral el rokui. Uaisei. Chairman, kemam a kmal blak er kemam el osiik a chelduchulel. Betok kuk di tekoi er a ua grant fund. Sel mo omes er tia kid el uchul ngar tiang, e ng klou a, ng kmal kekerei a ki mo susebii, e kmal klou a ki mo ngoit er ngii er a di maintenance me a service er tia el existing infrastructure. E aki locha er a llach. Omko ng sebechemam el ngar er ngii a flexibility er kemam er a chelsel aika kid el rates me aki kora merederad er tia me tiang, sebechemam el kuk kemam el. Di sel mo omes er sei 2013 e ng deficit er kemam a mle 1.9. By 2022 ng 5 million. Ng kmal, aki olengit a ngeso er a, aki dirrek el ousbech a ngeso er a amt, klou el amt er kid me a kemam el osiik aika kid el techall er a grants. E ng kmal diak el somam a loan, e kom medengei aika el loan sel dengai e ng kuk mo dechelel a dengki me a ralm el mo er a rechad er a beluu. Dengki oikab el ng di mesisiich, ng di ralm me a sewer me a rousbech a ngeso. Kmal di loan meeting. Ng diak ak di lmuut el loan meeting, le kumdasu el uaseng aika kirel ng uchei er a temem, ke dirrek el mla er a Senate, e dirrek el mla er a ikel hearing el obengkel a PUC el mla er tia el blai. Me kede dirrek el ulengit er tir el uase bo meruul a plans er kemiu el kirel aike kid el water system el outside er Oreor me a Irrai. E msubmit el mei er a Olbiil er a Kelulau me domes aike el kuk sebeched e dekedmokl aike kid. Aike kid a kora dimlak el me lmuut er chelechang a uchul me ng aika kired el dmak el oureor. Ng kired el dmak el oureor el ngosuterir a rechad, ngosuir a kombalii, ngosuterir a rechad er a beluu. Me aike ak di dmu aike kid e uasei ng diak desal me aike kid, ng di ng kired el mo, se uchul me ng mlo er ngii el llach, a mla er ngii a uchul. Ng kired el remuul a quality er aike el ralm el mo ungil mo ua a ralm er a Oreor me a Irrai. Ng di dirkak derellii me ng diak el sebeched el uaseng ng ngar er ngii a failure er a kmo ngker a uchul me ng dimlak el mengetmokl. Me a le di ng mo er sei kid e di kuk nguu a ulaol el ngomsa Senator Isal. Er a ungil presentation e CEO, Mister Kyota e. Sei me kora ochotii el uaseng ng ua ngerang a rate, ng ua ngerang a collection er a sei government, commercial, residential. Ng tela a dongu er a annually er a residential er a beluu er a Belau el rokir. Tela a dongu er a annually er a commercial, revenue wise. Tela a dongu er a government. Le ng sel debes aike kid e, kele government el sal per a kekerei. Me a lebo commercial kele sal per a kekerei. Le ng telek el omes er tia el audited, unaudited financial statement, e kora kmal mekekerei ikel locha er a utility revenue er a government, $440,000 a government, me a commercial, me a residential. That's peanuts, that's, sel kede run into problem. Everybody pay less, me a ua PPR te pay less, but a kumes er sel unaudited, the page 3 er a tia el total revenue er kemiu er a 2021, for all government, commercial, ROP, 240,000. That's, to me, that's very low. Aike kid a bebil er a reasons e, Senator Isal, me aki milemolem el ngar tia kid el bekerkard. E a lsekum ng kede melemolem el uaisei, e ng di telkib el taem e ng diak dokolsuburer a ralm me a wastewater er kid. Me aika el di mla sebechel a government el mo ngasech a government, me a lechub e mo ngasech a commercial. Tia el ki mo ruul er ngii a di ngmasech el rokui. Mo er se kid el six, e tiang a diak di el kot el olengesechel a ralm el merekong e sel babier a merekong a ochotii el uase, omko tiang a mo oureor, e we still come short between 900 grand to a million. So there's gonna be another tariff increase. Ng di a lebo er ngii sei, e ng diak el bo er a residents. Aki mo ngelom er a commercial me a government. Kudos er a effort, ng di el dolengasech er ngii er a, in the next couple of days, e kelel dirrek el mla bo kid me a kemam me kemiu betok e de sa ungil kuk dongasech a commercial me a government. Le a government a locha diak el sal take care er a ungil conservation measure. E dongasech aikei, e sa presidential, te ki blo er kid el 6 el buil, e kuk domes a, ak bekikl a di dongeseklir a everybody. E a government el kot el ta er a klou el user, me a commercial kot el klou el user. E merekong el di le kekerei a harau er ngii. Omdasu a ngar er a di 40,000 dollar el pay a commercial er a beluu er a Belau. 46,000, I think. To me, that's very low for water, for the, sulang ak di raise sei. Diak bo. Ng mla er a Senator Inabo. Me a ungil el ta sils e chairman er a board, me a rokui el board members er a PPUC, me a CEO, me a rokui el staff er a PPUC. Me ng a domes a ikel oblem submit el babier e CEO, e ng mei e oblem nguu a 9 million el 9 million el expense er a Water and Wastewater Division. E merekong e kom di rirellii a dedu el uase cost allocation. Kom di ngiluu sei kid el cost el mei, omii er ngii el tabesul el mo er a rebek el users. Uaisei? Ng dimlak moruul a rate study, kom mirruul a cost allocation. Me a kot el kelik, le sel domes er tiang, e kede omes el uase se er a FY 2017, e ng mle 7.5 million a operating expense. Se er a FY 2018, e ng 9 million a expense. El FY 2021, e ng 9.2 million a expense. Operating cost er tia el water me a wastewater division. Sel domes er tia el note er kemiu e ng kora ua el dul uasei, since 2018 a mle prior, mle fiscal year el mle prior to COVID, e kom mlo er seikid el FY 2018 e ousbech er seikid el cost el allocate er ngii. A kot el kerik a uasei, sel 7.5 million el mo 9 million. Mle increase a ngera el expense er a PUC me ng er a Water and Wastewater Division. Me ng ngera me ng dimlak el sebechiu el di allocate er a 7.5 million instead er a 9 million. Ngera difference er a expense er kemiu. E hale dik, either sei, e at the same time, e sel domes er a volume of water e ng mle drop from, kom mle bill a ngar er a kmeed el 800 million gallons, e drop el mo ngar er a 680 million gallons. So, a mlo oker el uasei ng tela el gallons el ralm el omngiluu el allocate er sel 9 million expense el mo er ngii. Le, me ng a dultuil er seikid e ng soam el mo medengei el uasei ngera difference er sel expense, ngera uchul me ng mlo er ngii seikid el additional expense, e ngera me a water volume el kemiu a olterau er ngii a mlo er eou. Sulang. Me mesulang e Senator Inabo. If we look at the expenses for water and wastewater, it's really just utilities, various repairs and maintenance, water treatment chemicals, and personnel. In previous years, Arala Chemicals used to be only 300,000 for a year, but now it's increased to around a million. So most of the expenses are really just repairs and maintenance, water treatment chemicals, and the pending utilities, and the personnel and depreciation. A le klou el ask a question. Sel omemes er sel audited financial report a kemiu er a 2019, ng olecholt a details er a water and wastewater. Sorry. Ng olecholt el uasei a water treatment chemicals a 363,000. I don't know el uasei ng ngar er ngii a 1 million el mo bai lomeskak. It's around 600,000 plus or minus, going up. And thanks to Surangel, we were able to secure a 2-year contract, so we can lock in the price for the next 2 years, but then the contract ends this year. So depending on how much they will charge us, it's either the same amount or maybe a little bit higher. In regards to the consumption, the decrease was due to COVID, when the tourist numbers decreased, so did the water consumption. It also decreased. Me ng a lsekum ng decrease a consumption, e ng ngera me ng diak el decrease a cost er kemiu? Why is your cost going up while your billings are going down? The consultant used the 2019 and 2018 as a test year because the COVID years was not, it's not a regular year, which was unusually low. So we used the 2018 and 2019 numbers because it was a regular year. Okay, me ng soam el mo medengelii sei kid el difference er a cost, el uasei ng cost er a ngerang a mlo er bab. Milkerang a 7.5 million e mo 9 million. Part of the increase of the 7 to 9 is really personnel. The board at that time, from a minimum wage of 3.50, we started charging, we started implementing a $5 minimum wage for the 85 employees of water and the 21 employees for wastewater. It's also a increase of repairs and maintenance for the water systems. And although Koror and Airai are bearing all the cost, most of the improvements are in Babeldaob, not so much as in Koror and Airai. At the same time, if we look at the formula, the water rates were done based on the operational cost of the water operations, 4.7 million divided by the total number of water customers in the Republic, all water customers. And that's estimated around 702 million gallons divided by 1,000 gallons, which equals $6.72 per 1,000 gallons, which, if we were to break it down, is about less than 1 cent per gallon. Okay, ngera me ng dimlak mousbech er a, ngera me a wastewater a di 350 million? Ngera me ng diak el 702 million? Ia, tia el financial report er kemiu a uase a water sales er kemiu a kmeed el 800 million. Ngera me ng dimlak mousbech er a 800 million? For wastewater, Senator Inabo, the only customers connected to the sewer are in Koror. Everyone else is on septic. So the 2,048 customers are only in Koror. Me ng kmo el uasei a okiak el ngar er a Oreor a di ousbech er a 350 million gallons. Yes. Ia, rest er sel, ia, other half a ngar er a Babeldaob me a Eouldaob. Yes. Okay, me ng sel domes er a, ak omes er sel rate study el mirruul er a 2018. Tia mle TA 8565, Financial Assessment and Strategy, el loruul er ngii, I think e ng mle a technical assistance a mla er a ADB, ng mla er a, diak kudengei el uasei ng mla er a ngerang. Ng di a concern er a, sel domes er seikid el analysis er a a water and wastewater, e ng acceleration er a cost, a diak el ua tia el acceleration er a cost er a kemiu a implement er ngii. E ng mei a di dengar er a chimo el beluu e kuk kakerous a pay levels er kid me ng kemam el metacherbesemam el chad a, me ng kede ududir a kuk kmal betok a ududir el chad. Me ng ak di olengit el uasei, ng kirel, dirrek el kirel a PUC el contain a cost er ngii. Ng diak el sebechiu el diak a limit er a cost er kemiu, and then customers has to pay a lot more. Me ng concern er kemam sel 9 million, e oker a kmo el sei, se ng include a the cost, a include a repayment er a ikel beches el loan er kemiu, me a mechut el loan er kemiu. E aki dirrek el oker el kirel a tia el CASP. Se er a loruul er a CASP, e ng kirel accommodate a ngar er a 500,000 el tourist. Tirka, ng di ua a airport el mle base er a ngar er a 500,000 el tourist. Me ng, it was a project el base er a economic growth er a commercial sector. Me ng kora ua el meringel er a residential sector a kuk el bo longkad a cheral a ikaikid el capital expansions el purpose er ngii a mlo protect er a environment le ng impact er a tourism sector el merael mo klou. Me ng mekerang a om figure out er a ikaikid el impact er a ikel loan repayment el kuk mo di mo er a commercial sector, me a lechub e ng mo er a government me a commercial sector. Le population er a rechad er a Belau a tia kid a losisiu. In fact, ng bai ng merael mo kekerei. Me ng sel om di mnguu tia el cost allocation el me di bingii el mo er a rebek el chad el osisiu, it seems ng kmal meringel er kemam a omdasu el kmo se er a rechad er a Belau a mo bear a cost er a ikal improvement me a capital investment el required to support er a tourism economy. It would be unfair to us, e unaffordable el mo er a rechad er a Belau. Me ng ua e omerellii el mo diak el sebecham el kiei er tia el beluu. Me a uchul me a tariff study a di blechoel el consider a social issues me a economic impact er a tariff. A diak el sebechem el di nguu a cost allocation el ua tia el obla merellii, me di merellii across the board. Me a lsekum kom mo omes er sel tariff study el mirruul er a 2018, e ng diak el ta el uaisei a teletelel di nguu a cost el me allocate er ngii el mo er a rebek el chad. E kirel ngar er ngii a responsibility er a PUC. Me ng a lsekum ng ngar er ngii a non-revenue water el kemiu a dirkak mcontain er ngii, e ng diak el sebechir el di pass er sel mei er kemam. Le ng diak el sebecham el di unlimited a cost er kemiu e ki di moltoi er ngii. Diak, ak melekoi er a CEO le ng tia proposal er a CEO er a tariff er ngii me ak ask er ngii. Thank you, Senator Inabo. During the tariff study, there were seven scenarios that we developed, and the tariff rate that we have now gives PUC the least loss, which is 900,000. In 2018, the reason why the tariff study, the tariff rates were tiered was because it gave consideration to those that were low income. But with this new tariff study, Because there's a lifeline subsidy that's available at the Ministry of Finance, those tiers were removed, and PUC would encourage people to apply to the current subsidy, which is targeted for the low income. We expected 1,500 people to apply for that subsidy, and it's only less than 200. So PUC has been working hard, visiting state by state, encouraging those that have low and fixed income to apply for the subsidy. And we even recommend that perhaps we can expand that subsidy to not just 20,000 and below, but 35,000 to 40,000 and below, so everyone can apply for the Lifeline subsidy. Me kuk tia el dami, Mister Tmetuchl, ng bai kirir el rullii a ureliu, el rullii a mera el rate study, el kudmeklii el uasei ng mekerang a chad er a Belau a sebechel el survive, a social impact er ngii, me a economic impact er ngii. E diak mkuk bo moruul a urerel a Olbiil er a Kelulau el uasei ng olengeseu er a techang. Le tia diak lurerel a PPUC. A ngercheliu a rullii a rate study, el oltirakl a mera el ungil guidelines er a rate study. Ng diak el sebechir el di nguu tia el mei across the board el omii er ngii el mo er a rechad el osisiu, e merekong e mdu el uasei a kabelment a kirel el mo meruul er a ua ngerang. Le ng a kuk bo lak a udoud er a kabelment me kim de sei e ng mekerang. Me ng kakerous a ngercheled me ng kirir el kuk oungerachel er a ngercheliu, e mecherei a ngerchelam me ng kuk ngerchelam. Ng diak a bo msiseb el uasei mekerang. Sulang e Inabo, kom mesaul er aika el ngar er kemiu e President. Kid a duch e tia el olengil a ralm me tia kirel el mo oureor er a April 1st. Chelechang, chelechang 27. E? Ng uaisei, tiang kirel el mo oureor er a April 1st. Me ng tiang, kid a uchul me kede duch er chelechang a dekautitengangel aika el ochur e kemam el senator me kemiu. Kede kautitengangel e, me kede ng diak kudengei el uasei kede mo arrive er a keskelel. A duch er ngii er chelechang a kired el osiik a rolel el uasei kede mekerang e ngosuir tiang, ngosuir a PUC, ng dirrek el ngosuir a beluu. E kemiu a medengei el uasei se er a January 1st e kede ngiluu a tax el nguu el otelechii a rechad er a beluu. Me a ta el lungil er a tax el kmal imis el meringel er a rechad. Sel domes er ngii el kora di 10% e ng kmal kekerei, om harau a kekerei el klalo. Sel lorael el mo klou, merael el mo klou tia el udoud. Me tia el ralm me ng dirrek el uaisei. Ng kora kekerei el kede di uasei tia di 6 dollar. Tela ng di tia sel lorael el mo klou a usbechel a chad e ng dirrek el merael el mo klou tia el cheral a ralm me a sewer. Me a kumdasu sei kid a kired a duch er ngii e President, me ngka kid a chair er a Ways and Means. Me kired a duch el osiik el uasei, mekerang e sebechiu a legal, sebechel e mo er kede tia el ngeseklel a ralm. E dosiik a rolel a kabelment el dirrek el ngesukemiu er a ikel kuk ngelsengesel a operation er kemiu, de kaingeseu el orretii a kombalii me lolemolem el oureor me a rechad el lak el kuk el sal kmal mo broad er aika el betok el mla ngeseklel a tax me a ralm me a. Ak kora sei kid a kumdasu e ng kora, me aika mera el betok el study, ng sebeched el mo dengchokl e discuss e debate er a delongelel el uasei ngera sel bo de arrive er ngii, ng ungil. Ng di kid a kumdasu e ng kede remurt er a taem e President. Tia di medechel kuk tela el klebesei e ng mo oureor tia el tariff, me ng dirrek el sebeched el duch e uasei ngera sebeched el kudmeklii, tia el ngera sel me expect tia el ngeseklel a ralm me a sewer. Kom expect el mo osisebii a tela el miliol, e sebeched el kuk ngesengesii sei kid el mekekerei, sel kuk mo sebechel a kabelment el ngosukemiu er ngii, kede try el kora mingii tia el loss me ng dirrek el kora sebeched el kora mingii el merkii er aika el betok el rak el ngar er a medad e kid a kaingeseu el melasem el diak el sal mo broad er a rechad er a beluu me a PUC sebechel el melemolem, e kid a kuk osiik a rolel e ng. A kora di ngar sei kid el President me ng kede bai dolengit er a chair er a committee el uasei ng ngar er ngii a kora sebeched el kaingeseu er sei kid el kuk ngeso el mo er a ua de kora orrekedii tia el olengil a ralm. Ng mera el tekoi a ikel llach el mo er a mesa PUC a uasei kom oureor el mo recover a full cost er a ureriu. Me se sebeched el debate er ngii er a uasei ngera kmal full cost er kemiu. Ng di kid a working against time, tia di Sebadong mo oureor me ng kired el osiik a rolel a se tia kede mekerang e sebeched el sumeklii, Olengit er ngii me lak el bo loureor er tia el beches el olengil a ralm me a sewer. Ka bo e President a sel. Me a ungil di ta el sils el mer kau e Chairman er a Board me a CEO er a PUC. Aike kid el lolekoi a Vice President, aike a concern er kemam el uaseng ngera sebeched el chedecheduch er ngii e ng diak lengasech tia el olengil a ralm me a sewer me ng diak el kuk sebechir el subedemam e Chairman er a Board el uaseng ngera sebechir el ngosukid er ngii el uaseng sebeched el kora ngosecheklii el at least in 6 months e de lmuut el chedecheduch e de sa ungil el ulebetellel a da a 6 months e ko broke, ko close, ng ngar er ngii a techall er a 6 months el sebeched el chedecheduch e sei kid a sel best el solution el kemiu me kemam a osisiu el desued el olengeseu er a rechad er a beluu me ng sei kid a ki mo olengit er ngii er kemiu el uaseng ngera sebechiu el ngosukemam me kede ngosuterir a rechad er a beluu el kirel a tia kid el longesecheklel a ralm le ulekum ke kora olengasech er ngii el sesei, di tia el di kiu el longesecheklii el uaisei a kemiu a ungil medengei el uaseng tia diak el impact er kemiu me kemam, ng impact er a rechad er a Belau el rokui. E sei kid a de try el kaingeseu er ngii el uasei kede mekerang e arrive er a ungil el solution e ng sebeched el telkib el ngosuir a beluu. Mesulang er a ungil comment, Senate President, me a ongtil a committee. Tia kora di mak kot e just di soak di clarify el uase kid a osisiu a uldesued er tia el rate. Sel 672 a per 1,000 gallon. So a lsekum okiak ousbech a 1,000 gallon, a charge a ralm a 672. So di clear sei kid, ng diak el 672 times per gallon. Me ng, so ng mera el increase el, le ng, sel mle kot el rate a. El a sel existing rate er chelechang tela per 1,000 gallon. Kora oba sei kid el ng, tia el kulekoi er ngii, Chairman. Kede kora sei, $6 per 1,000 gallon a kekerei. Ng di kid a medengei el uasei a rechad er a, tirka el chad el mo lmuut er a, te complain el uasei aika el mirror er kemam kele lak lungil el oureor. Uasei ng kora kmal a di ka ki mo ousbech aika el ildisel a gallon, se ng di tia kmal imes el ngar er a bab. A kumdasu aike kid a kired el kaingeseu er ngii. Le ng sel duk uasei per 1,000 gallon e aika el mirror er a rechad a mo ngar er a 10,000 gallons. Sel 10,000 gallons e mle times er ngii tia el six e tia mo klou el ochur. E ngike el chad el obengkel a sewer a lmuut el kmal mengai el mo klou. Me sei kid a uchul me kede kora se ka me de lmuut el kora orrekedii de lmuut el chedecheduch e de sal uasei ngera sebeched el kudmeklii. Me ng sebechel a kabelment el ngosuir a PUC me kuk diak el bo el kosokos. E kid a kaingeseu el osiik a rolel e ng kuk diak el sal kmal mo beraod el mo er a rechad er a beluu. Sei kid a dengar er ngii, a dengar er tiang el debate a ochur me a ngerang e kede di medengei el uasei tiang a mle klou el ngesecheklel a ralm me a sewer el mo er a rechad el tir a ousbech er tia er chelechang me ng sei kid a de kora chedecheduch el uasei ng sebeched el kora telkib el ko mengetii, e kid a melemolem el chedecheduch el osiik er a rolel el uasei ngera bo de arrive er ngii. Sebechel a kuk kabelment el kuk meskemiu a sesei me ng melemolem a operation er kemiu, e kid a melemolem el omes er tia el olengil a ralm, me a lechub e ng tia el olengil a ralm a duk me $6. Sebeched el spread er ngii over 6 years el mo er a rechad me ng kuk sei kid, a kumdasu aike kid a sebeched el chedecheduch, osiik a di dolekoi er ngii a sei. Tiang a lak de korang, e ng mo oureor er a April 1st. Uaisei, Chairman. So, sulang, so, a point er tia el bring it across a sei kid el kuk charge a ralm, me a charge a sewer, me a service charge. Aike el charges a ki belbang, el report er ngii a CEO el kmo se ng, a ki implement er tiang, e ng di ngar er ngii a 900,000 deficit. Me ng tiang a klou el udoud el di kengsols er a operations er a PUC. Me ng sei kid a ak di inform er a committee le ng sei a ki belbang er ngii. Le ongit a kbo el uasei, se sebeched el kora omes er ngii el step by step, a lechub e de delay. Tia el mle kora, mle kirel miscellaneous a CEO el ouchais er a Senate committee, ng di implementation date a ki mlo bechil el mo May 1. Ng diak el April 1. So, ng kora tia di ki mlo beches el communication er a obengkel a PUC me a PUA. So, ia, me ng di kuk information el mo er a Senate me a rechad er a beluu, ng di aki ulemes er ngii a timing er tia el implementation er a March, I mean, April, ng di ultuil er tia el kuk reporting er a PUC, aki ulemes er ngii el uaseng to our best interest, aki move er ngii el mo May 1. So, sei kid a kora beches el date er chelecha el taem. Ng kora extended the one more month, me se mo omes er ngii el. Ng di again, e tiang a ulekiu a public hearing, so, mera el ngar er ngii a ikel public hearing a management a mlo er ngii, e update er a rechad er a beluu, tirke el mle attend. So, bo merek e kuk ngar er ngii a report el mei er a board, e aki omes er ngii. Of course, e sei kid a ng soam el kuk omes e se ng ngera kora recommendation, soam ngar er ngii, e desa se ng ngera kot el rolel a implement er tia el rate. E ak medengei el uasei a CEO a ngar er ngii a soal add on, e tiang a implement er ngii ng dirrek el kmal help el operations er a sel kuk water department me a sewer department er a PUC. Me ak di kmo ikei kid me ng. Tia kemiu el uaseng mo May 1st, me ng dirk sebeched el mo, me a di kuk bla lenguu a Senator Tellames sel bo Sengebau. Sulang Chairman, sulang Chairman Melem me a CEO. A kumes er tia el proposal rate increase, e ng kmal di mle recommend er ngii a ADB me a consultant. El mo sebechiu el kudmeklii sei kid el cost recovery. Ng di ng dimlak a timeline er ngii el kmo se ng kiriu el implement er ngii er oingerang. Ngak a oumera, Chairman, el kmo sel sekeungum a chad a mtutk er a President e mla confirmation er ngii er a Olbiil er a Kelulau. E mla mo indirectly ng omtechei er a rechad er a beluu el ngar er aika kid el ngerachel. E a kumerang el uase ng okiu aika kid el timeline el bla mkedmokl me aike el public hearing, e ng kiriu el mo consider aika kid el uldesuir a rechad er a beluu, e merekong e come up with a plan el sebeched el mo kudmeklii tia el ureor me ng diak bo lemeringel a rechad er a beluu e kid a sebeched el recover a cost el address aika kid el issue er a PPUC. Ngak a understand el kmo ng okiu aika kid el llach el milkedmokl er a few years ago, e ng dirrek el ua lorreked er kemiu me ng diak el sebechiu el otutii sel mera el cost recovery er aika kid el delivery er a service. Ng di kumerang el uase as a policy maker, a body, you have all the authority and power el move er tia el mo sel taem el kid a sebeched el come up with a plan el kemiu me a obis er a President me a Olbiil er a Kelulau a kired el mo dmak e rullii a gradual plan el sebeched el mo tutii e ng diak deluut el mo face aikang. Me ng diak de kora olkebitiek er a rechad er a beluu el ua lak dodengei aika el problem e de ngar el mei e doltaut er a di chelsel a 1 month. Ngak a mla remenges a chisel aike el public hearing. Te mla lengit er kemiu el kmo se me lak molengasech er tiang. E dirrek el mla lengit er kemiu el te mla ngii a mla me ask er ngak el kmo se me mdu er tir me ng ngar er aika el report er tir el mo ngar er a layman's term el sebechemam el understand er sel bo lorous aika el babier el explain me ng mei er kemam. Me a kumdasu e ng kirel ngerechelel a board, even though a management a remuul aika el ureor, ng di kemiu a dirrek el mo consider a rechad er a beluu el tir a mo burden er aika kid el, e diak el fault er a ngii el di el chad. Me ak di oureng el kmo se bo lsebechiu el reconsider aika el proposal er a ADB me a consultant, e mtake a stand el ngosuterir a rechad er a Belau. E bo lsebeched el chad a duch el come up er a mera el solution e plan ahead. Me ng diak deluut el mo soiseb aika kid el dekerir aika el mong. E kom kmal mesulang. Okay, okay. Ka bo e CEO el bo, Inabo el bo Sengebau. Chairman, ke mesulang er tia el techall me ak lmuut el mo mengedecheduch e. Senator Tellames, aike el public hearing sel ki meruul a rechad er a Irrai me a rechad er a Oreor. Sel mla er a Assembly Hall Oreor, a Governor Oreor a mlei, me a delegate er Oreor, me a legislators er tir. Sel ki mo saod aikang me a mlo bleketakl el mo er tir, te mlo medengelii a chelitechetul a urerel a PPUC, e dirrek el medengei el uase tia el sewer a ngar er Oreor, PPUC bo lak ruul a urerel me te mla a beluu er Oreor. Me a Governor er Oreor a milekoi er kemam me se ng Kired el oureor el kaingeseu el olengeseu er a rechad er a beluu. E ng kmal bleketakl a expenses er kemiu e a lorael el mo meketeket e ng mo metemall er tial. Kid a medengei a Oreor a delengcheklel a kerruul, a usasem, me a klou el delengchokl er a beluu er a Belau a ngar er ngii. A chad er a Irrai me te dirrek el milekoi a osisiu el tekoi. A governor er a Irrai me ng mlei me a rechad er a Olbiil er a Irrai. Te medengei aika kid el expenses. E dirrek el mla mo medengei, te uleker er kemam me se kemam a kabelment a mla mo 10 el rak e diak lolengeseu er kemiu. Me ng aki uaseng a kabelment a dirrek el betok a priorities er ngii. Me aki, you know, ng ua aki mo kora mechengedudel e mkiei ko kemam e olengeseu er tir. Me ng a bai mle klou el tekoi el longelel er ngii a governor er a Irrai, a tekoi er a omengereomel. Tekoi er a omengereomel. E te ulemes aika el ochur el kmal telemall a PPUC. Dirrek e chairman el, se er a ki mo saod e ak dirrek el milekoi er a management team er kemam, el uaseng kired el debo er a hearing e ng kired el, dirrek el olengit er a committee er a PUT er a Senate, me le consider aika kid el ua a four el options el uaseng me kede kaingeseu. Ng kirel a PUC e Senator Tellames el mo medal a ududel e kudmokl aika el ureor. Kid a de mla mes a bebil er a program er a Belau el mla mo uaisei. Di mo schools, di mo schools, a decheduch el uaisei. A chad er a beluu a metacherbesul. Alta ng mera el tekoi. Di PUC me dirrek el kmal metacherbesul. A le metemall, e kid el rokui a metemall. Me ng uai a dekor a Sansaro er chelechang. Me aika kid a ki modars e chairman el ekong, a lsekum ng ungil besul er a sebeched el oureor el kaingeseu er ngii, e bo el uaisei me a uklak e dosiik a bebil er a duchulel me a kot a se a last el douhearing er tiang el obengkel a House, aki ulengit er kemiu el teru el uase lak mo olekebai er tia el ikal a PPUC, e msiik a subsidy, ngosuterir a rechad er a beluu. Diak el bo er a PUC, mo er a rechad er a beluu. Se mle 2.6 million, kirel a 4,250 residents. A ongerung el option el sebeched el omes er ngii, chairman, a kmal ungil el increase sel threshold er a lifeline subsidy el 20,000. Le kim ngar er a Koror State e ng dirrek el mla er ngii a uldasu el uase el increase el sel mo er a 25, even 30. Bo betok a rechad er a Belau el sel enroll er ngii. Ak mindful a ikel tekoi el ko Senator Inabo earlier el uase, we're not telling you what to do. Di kemam a ngar er ngii a se ktil a uchelel el uase overarching statutory obligation er kemam el oeak a RPPN 9-4. Ng diak a sebeched a dodu er a bab a ki mo er kid me a kora di chelebuled e te omelii tia el beluu. We have an obligation to do that. It wouldn't be prudent for me sitting down as a CEO e PPUC mo uaisei. A ongedei a meruul a rechad a kired el rullii tia el minimum wage el mo living wage. Uase a chad er a Belau a afford a services er a government. A ongeuang sel carbon tax. Er a sel 1 cent er sei a mo er a lifeline subsidy. Kemam a sel babilngek el kora, er a chairman me a chairman Sinsak a ulengit el uase sel ta el another 1 cent, the change er a language er ngii, a bo lsebechemam el ousbech er ngii er a ralm me a sewer. Kid a four options el sebechemam el odars. E ngak a kmal mengelechel er a chairman. Lak mo olekebai er a PPUC, e kede mo spy er a uriul el rokui, e mo el beluu. Sulang. E kuk ua msa Senator Inabo. Kmal mesulang e CEO, e aki kmal understand el uaseng meringel a dorurt a ngii di el ngerang el diak el enough a udoud el kudmeklii a ureor. Me a governor er Oreor a milluches el mei er a Olbiil er a Kelulau el oumerang el uaseng kirel sebeched el ongesechii a rate. Ng di ng diak el sebechel di tang e ng ngmasech el uaisei, le ng diak a chad el sebechel afford er ngii. Me ng aki dirrek el oumerang el kmo se ng kirel ngar er ngii a rate study. A uchul me a rate study a ngar er a llach, a klou el ultutelel. Le ng sumecheklii a cheral a dengki me a ralm me a sewer el mo base er a social impact er ngii me a economic impact er ngii. Dirkak a ta el mo mes er a ngii di el ngerang er a ADB project me a ngerang el mei er a beluu. el diak el bo lesubii a social impact er ngii me a economic impact er ngii, el bo lungil subeklii el uase kede mekerang e mo achieve er a goal er kid, e minimize er sel impact er ngii el mo er a beluu me ng manageable. Me a kmal ongtik e Chairman Belechel, me se ng ngar er ngii a rate study el mirruul er a 2018. E gradual a rate increase er ngii. Le aika kid el rokui a mlo er a consideration. Me tia el obra mrellii el cost allocation study a diak el ua rate study. Tia di ngiluu a cost er kemiu el kom di kmo se ng 9 million el nguu el mei, omii er ngii el mo er a tabesul el mo er a rebek el chad el rokui. Which diak el equate el mo er a social impact me a economic impact. Me ng understand el uasei kiriu el achieve a cost recovery. Ng di a mo achieve er a cost recovery er kemiu e mo kodir a economy, e a rechad el bo lak sebechir el ousbech a ralm me a sewer. And what do you achieve? A uchul me ng kirel ngar er ngii a rate study a kirel address a social me a economic impact. Ng diak el sebechel di tabesul smoselil, at the same time a rate study a dirrek el omes er a operations el uasei ngera sebeched el save, ngera sebeched el curb, e kede achieve a ikel operation goals er kid, e diak dokodir a keizai er kid, me a diak derelterir a rechedad el mo diak lolim a ralm. A uchul me ng important a ikei. Me a request er ngak a uasei, ko bak el mo er tia el rate study, e a board el consider tia el rate study el implement er tia el gradual increase. Me sei kid a sebeched el manage a delengchekled, me a keizai er kid a sebeched el manage er ngii. E lak dengar sel bottom er a economic crisis. E kemiu a nguu tia el mo turcheklir sel kot el ngar er bab, which is not manageable. E Chairman, me ak kmal ongit el uasei ng ngar er ngii a rate study el mirruul er a 2018. I think it's still applicable. Bo lsebechel a board el consider er sei. That would be the right thing to do. It would be the best thing el te implement er ngii, e ng sebechel el manage er a impact er ngii. Sei kid a ongtik e Chairman, e kmal mesulang. Senator Sengebau. Sulang Chairman, ak kmal soal a ngercheliu el kiriu el make sure e kom melemolem a PUC el di ng dirrek el ngar er a under a RPPL 10-23, ng kmal kmo uasei a board a may propose rates with preferential treatment el rates for individuals or household with low demand or low income. A kot e kom kuk rullii a ngercheliu e merekong e becherei sel kuk mer kemam a kuk dirrek el ki mo omdasu er ngii. Ongerung e kemiu a omomb er a 5 million gallons er a every day er a Irrai el me tmuu er a chelsel Oreor. E a omcharge er ngii a di 2 million gallons. Ngar er ngii a 3 el million el ralm. Ngar er ngii a 3 el million. Tiang te melai er ngii el ralm e diak el harau er ngii. A kumdasu e kom remuul aike kid, e kid a sebeched el dengchokl er tia a cheldecheduch. Ongerung. Tiang a rengud e kede ngar er a buffet, ng diak el chad a order er a kelel e kakerous a cheral. 60% er a dengki a lousbech er ngii aika el meklou el kombalii a uchul me kede mo er a 20, ak lital ker a dengki, 12 megawatt. Yet e kom nguu tia el kot el klou el harau er a dengki er a beluu er a Belau, residential customers, e ousbech er a 10% er a klungel a power el produce er ngii. You're doing the same for water and sewer right now. Sel, a lsekum a chad a kolei a klou, e mdu er ngii me lharau er a klou er tia el dengki. Ai, ngak a olengit er kemiu a rechad er a board, el kmo se kom dirrek el kuk check aika el urerir a rechedemiu, e push back er aika el proposals. Sei a uchul me aki ngar tiang e mo omes er kemiu e kmo se tirka kid a lebong, e te mes aika kid, le te kiei el obengterir a rechad er a Belau er a bek el sils el dirrek el. Di sel omdengchokl er tia el omluk a uchul me ak kmo se tiang tekoi el mo er a rechad er a board e Richard Mis, a lechub e ng tekoi el mo er a CEO, a CEO a rullii a ngerchelel ngii me a restaff. Ng di kemiu a omes aika kmo se tiang tabesul el mo er a rechad er a Belau, ng diak. Aki oureng el sel bek el taem el ngar er ngii aika el hearing me aki kmo ikang, e mo er sei el kmo se aki kmal olengit a support er a cherrengelel a ulaol el mo er tirka kid el ki mo omdasu el bo er a board e te mesa ikang. Tia el, and I'll repeat the same el, aika el hotel el mla mo dechor er a Belau a diak el ua itekngel. E a uchul me kede mo meruul tia el expansion er tia el sewer is for them. So make them pay for it. And then e merekong e kuk el chad er a Belau, e ki mo omdasu er tir. E tirka kid el ousiobai. Ng kuk ta mle uchul me kede meruul tia el sewer. Ng diak el tir. Me tia el ralm a basically ng dimlak el ADB loan. Tia ikel a Siabal a mlo meruul er ngii grant. Ng sel lemei er a rechad er a PNCC, ng kora beot er kid a sel olengasech a rate e te kmo se kede ngar er a 4G el mo 5G, Mister Miss. Ng kede mo telkib el bekerurt. A dengki either ke on me a lechub ke off. Ng diak a lmuut el ungil dengki me a mekngit el dengki. Me a ralm me ng di, maybe a ralm a bai sebeched el ngak a telkib el kmo se a kuk Oreor me a Irrai a tekoi er a ralm, le ng kuk kakerous a quality er a ralm er a ikel bebil er a beluu. Ng di ak kmal olengit el kmo se bam mesa sei, e mko address aika kid el issue, and then e de chedecheduch. 'Cause I truly believe el kmo se ng locha sebeched el mo mesa aika kid el siobai, e de nguu a rate el mo mesterir, and then sel ngesengesel a denguu el mesterir a rechad er a beluu. Sei kid a bai kumes el kmo se ka ba mnguu tia el mesterir, e tirka kid a ousbech er a kot el klou er tia el sewer, kot el klou er tia el ralm, e mnguu el mesterir, ng kuk bo domir sel. A lsekum kede ngiluu tia el pizza el mei me ng te di ikal meklou el kombalii me a koli, e ba el harau er sel ikang, e ikel kuk domir ngii el di two slices er tia el pizza. Sei a bo domir a cheral er a delongeled er a rechad er a Belau. Sei a ongtemam e kam rellii sei kid e kuk tesang e merekong e bo dorecher er ngii ng kung. Le ng kora meringel a omnguu tia el meskemam e mdu kmo se me subsidy e de pay off er tiang, e kede nguu tia el mo subsidize er a siobai. Me ak, sei kid a bo ktelii, Chairman, e kmal olengit er a ungil understanding er a rechad er a board me a management, ng diak a ngar tiang el di lsekum kede mirruul tiang el because e ng tia el tourism industry kid, and let the tourists pay for it. Ng diak el chad er a Belau should suffer el mo harau er ngii. Sulang, Chair. Ng ua lungil sa Senator Eldebechel. Sulang, Chairman, ungil tia sils, Chairman er a board me a CEO me a rebek el directors. Ak, Chairman, ak di mo follow up a ikel bebil er a tekoi el mla medung. Ak omdasu e tia el, ak understand e kom kmal blak a rengmiu el oltaut a ureor el oltirakl a llach. Ak kora remember tia el 9-4 se er a lekot el mo llach e ng sei kid el taem er a do negotiate er sel tia el CASP loan er a ADB. Me se mlo ta er a kora ua er a condition er sel loan er a ADB, me sel aki help er kemiu el finance er tia el beches el sewer system er kemiu. E ng di kirir el mo adjust a rate el mo oltirakl er a sel cost recovery condition. Ng di kede dirrek el medengei el kmo se sel el provision er a llach a diak di losaod er a kmo se ng kirir el di adjust a rate el di mo oltirakl el mo sebechir el recover a cost. Ng dirrek el mesaod er a quality me a reliability er a ralm. Me ng aike kired el, as a board a kumdasu e ng kirir el me aike kid el take them into consideration. Le ng klou a ultutelel a bo de understand er sel el dilu a Senator Inabo el kmo se ng ngera sel kmal operational cost er kid. Aike el sel klungel a production, sel klungel a ralm el produce er ngii, kmal, how much it takes to produce that much water el mo bo el distribute er ngii me a okiak. E once el bo de understand er sei kid, e kid a mo sebeched el actually kid a determine er sel unit cost el mo er a individual customers. E sei kid a kumdasu e ng klou a ultutelel a bo de ungil understand er ngii. E bo lsebeched el as a board. E ng ua ikel mla medung kemiu a miltutk er a president e me confirmation er kemiu, Olbiil er a Kelulau el omtechei er a interest er a rechad er a beluu, tia el PPUC a basically ng klokled el bek el chad, a rechad er a Belau el rokui. Sei a by design e ng a rechad er a Belau a own er ngii me kid el kuk omtechei er a rechad er a Belau el okiu kemiu a rechad er a board a dirrek el Ng ngar er ngii sel mandate er kemiu el serve a best interest er a rechad el tir a owner er aika el tia el utility. Me ng diak bo lemekngit a rengmiu sel kim kora mer tiang e kim oumendang er kemiu er tia el ngesecheklel a tariff el kmal di kiu el masech. Kede, aika kim olai er a rechad el kid a omtechei er tir el ngar er a beluu, e ki dirrek el kmal medengei a berredel a delengcheklir a rechad. E er kid el kuk kora ngar er aika el medal a ureor a sebeched el ngar er ngii a income er kid el sebeched el afford aika el ngesecheklel, ng di sel rengelir a rechad er a Belau el tir a betok er tir a mo meringel er tir a afford er tiang, a tirke kid a kired el mo klekar a interest er tir, e mo make sure ng diak el sebeched el, diak el, aika kid el doruul el olengasech a rate a diak el sal kmal mo impact a bottom line er tir. Me ng sel point el bla raise er ngii a Senator Sengebau a kmal klou a ultutelel el point. Sel klungel a produce er ngii me sel klungel a omoterur. E sel difference er ngii. Kede, kom mla kora osiik er ngii me se tiang mo er ker. Le lsekum ng loss, le ng ngar er ngii a remerechorech a ralm, me a lechub e ng ngar er ngii a mars el baeb. E kede lose er sei kid el klungel a loss er a ralm. E ng se diak lungil er a osengel a rechad er a beluu a doba el pass er a cost er ngii el mo er a rechad er a beluu. Me a kot e ng mla kired el address er sei. Er a bo de assess er sel, a uchul me ak kede el mla lomes er sel actual unit cost el mo er a, me se tiang make sense er a klungel a sel affordability er a okiak. Ongeru, ak dirrek el kuk mla mes a rate el across the different cities me a ikel major, tia el rate er kid a diak el, it's not far from those highest el rate er a beluulechad. Ng ngar er ngii a lmuut el ngar er bab a ikel tir kid, ng di ng kuk diak dodengei a quality er a lmir me a reliability er ngii. Ng di a lsekum a Belau me a kekerei el beluu e a klungel a ralm el de charge er ngii el mo er a okiak er kid a uaisei er a kumdasu e ng, it's a little bit drastic el mo er a okiak. Me ng uaisei el dilu a chairman me me domes er ngii el kmo se ng mekerang e, as a board e domes er a teletelel el mo kora gradual increase. Me denguu a kuk di dongesecheklii er a uaisei el minimum wage el ki bla pass er ngii er a Senate el kora mekekoki el olengasech. E, at least e kede kora balance er ngii me ng diak el sal kmal mo impact a ipngir a rechad. Ongeru, ak medengei el kmo se kom kmal kora klekar er sel ngar er a llach. E, engdi a kumerang el kmo se ng tia PPUC dirrek el audit er ngii, sel performance audit er kemiu. Te cite er tia el 9-4 el diak de comply er ngii. A lechub e ng, le tia mla mo 9-4 se ng mla mo kmeed el tela el years el exist tia el llach e. A lsekum a audit a diak el sal kmal cite er sel, el kmo se ng kora serious el finding er a audit, a kumdasu e ng ngar er ngii a klisichel el board el kmo se ng hal e domes er a quality er a ralm, kuk domes a ikel bebil er a factors. Lak di de domes er a cost recovery. Dirrek el domes er a ikel bebil er a factors, kmo se de improve a ikel expenses er kid, especially a ikel kid el loss er a ralm, bo sebeched el recover a ikel kid el loss. E bo sebeched el kuk omes er a kumdasu e with that e ng locha telkib el reduce er a operating cost er kemiu, essentially ng locha diak el sal tia kid el 672 a mo obeches el cheral a ralm el domes er ngii. Aika ko di point el soak el raise, CEO me a chairman er a board, e ng klou a ultutelel e dekakedecheduch, e doba osisiu el understanding, e dongedmokl er tia el ureor le ng diak el beot. Ak medengei el kmo se kemiu a dirrek el meringel a ureriu me a rechedemiu a meringel el crunch a numbers. Di kumdasu a dak a uldesued me a ikel kuk domdasu el ungil me a rechad er a beluu e ng sebeched el rullii a ungil ureor. Sulang. Sulang e. Sulang e chairman e. Floor Leader, a ikel tekoi el mdilung kom a Senator Sengebau, a ki modengei el tekoi. A ikel audit report er sel oltobed, e te cite er sei kid. Ngar er ngii a cite er sei kid el RPP 9-4, Me a ngerchelel a PPUC el full recovery cost. That's one. Ongeru sel bla lemention er ngii a ngka kid el tengakl el Senator Sengebau. Ng medengei aika el bebed a mle baeb er a Ichaptan. Mla er ngii sel ureor el uldmokl a Siabal el uchei er a mekedmokl er a CASP. Di se kmal di meruul er a main line er a ruruobel all the way el mei mo er sei. Di ikel chelsel a hang er Oreor a diak. E le ng ngar er ngii a pilot project el olengeseu er kid a aika el mengedmokl er ngii er a beluu er a Ngerbodel. Te ngar er a sel basketball court e mengiis el mo er a Waterfront Villa, e replace sel baeb. During those time, Chairman, aki mlo metik a betok el meter el under read er a ralm. Le ng diak el ngar er aika kmal meketebetok el meter. Tia a Siabal a mo se aika el meter a lifespan er ngii a between 7 and 8 years, e ng kiriu. Aike el mechanical component er ngii a mo midek. Mo klou a ralm el tuobed e ng kekerei a lechiuii. Ongeru, ng di betok a chemars el baeb er a Oreor el kilam el smiik, e tmingd, e olaki replace. Di lak a ududam, lak a ududam e a mekudmokl aikei. Ongeru a dirrek el aika el ngar er ngii tirke el bebil er a siobai, el kuk mlo songes a meter er kemam, me kuk mlo diak kim change a meter er kemam, me aki sei kim order a meter me aki mei el mo change. Di kmal klou er ngii a tia el beluu er Oreor a kilam el change a rokui el meter er a chelsel. Mo sebechemam el capture er sel mera el cheral. Sei kid e Senator Sengebau, ng kmal mo sebechemam el mera el pinpoint er sel unit cost el obengkel aike el rokui el baeb el ngii a chemars. Kilam el smiik, either aki replace or aki tinged el mo diak lluut el tuobed sel. Le ki medengei el uase sel mekedmokl aikei, e tia el cost er kemam a lorael el mo kekerei, e tia el savings a lmuut el merael el mo er a rechad er a beluu. But at the moment aki kmal, aike el kuk uase ng ua ki sel kora kmal ousbech a ngeso er chelechang me ng, te kaingeseu e de siik a cheldechulel me di el merael el teblong e ngosuir a rechad er a beluu e dirrek el ngosuir a PUC me ngosukid el rokui. Sulang. E ng ua lolemsa Senator Isang. Ngak a kmal, aki beches tia el cost recovery diak el tekoi er a elii. We know it. Because you know it, that temel a Johnson, Vice President Mariur, el uase ng kired el mo nguu tia el loan el mei e merekong e rullii a lmed, e mo sebeched el harau er ngii el oba a revenue er tia el ralm. Me ng ulsisiich a ngerang me ng di ngak a medengei el uase kemiu a meruul a ureliu. E mla spend a udoud el meruul er tia el ureor. Me ak bai ngar sei kid el mode er a kmo uase kede mekerang, e ikel lulekoi a Senator Baules, me a lulekoi a Vice President er kemam. Let's reach a compromise, e kora se kemiu ng ngar er ngii a compromise el bla mo offer. Me lak lengasech a rechad er a beluu, e lengasech a siobai me a government. Me ng osecheklii a airport, me le bo el pay a double or triple. E te tourist a ousbech er ngii er a all the time. E msave er a rechad. Me ng osecheklii a commercial by 50% or 30%, e msave er a rechad. Di ngak a oumera el uase kemiu a meruul a ureliu. Di tia el cost recovery a dimlak mosaod er ngii, mesaod er ngii a Sam Masang, mesaod er ngii a Roman Bedor, mesaod er ngii a rechad el mla ngar er ngii er a uchei. Everybody were around, you've been talking about cost recovery. Di kemiu a beches. Me lak dua se tia di ngar er a elii, di eru el kired. No, people in Palau knew you were holding hearing. Ng bai bo dedak, kemiu, me a Senate, me a House, me a President, le President a ngar er a news el uase ng oldubech er tia el somiu. Me de siik a one way, e dongasech a commercial, e dongasech a government, e de save er a rechad. Sei kid a ongtik, kede ngar er a last hour. We can talk about whatever. Marcel Baeb, yeah, those are, a meklou a belkul. What are we gonna do for our people at that time? It's only 3 days e ng mo merek a March. Sulang e mla nguu el mo mei. Me bai de strike er a meeting el obengkel a President a bla lemei, me a House, e bo doba chimo el tekoi, e de save er a rechad, e de ngesecheklii a government, e de ngesecheklii a commercial. Sulang. Oi, me a bla lungsa Senator Remengesau. Sulang Chairman, e kmal mesaul a Senator Isechal, ikei kid a ua el kora mle soak el kora emphasize el point. Ng di ng uchei er a por se, kora di, kede mle dengchokl er tia, kora di meruul a simple math. E kumes er a tia el billing er ngak el dirk tilobed er a last week. E chelechang a Karau a ngar er a ta el kluk el ralm er a Irrai. Le ak di ousbech a 3,000 gallon. Uaisei, me ng sel $5 el service charge, plus er sel $4 me a derengel. El ak rullii sel calculation el 672, e ng ua bo Karau a ngar er a $35. Uaisei, me sei a kmal klou el jump. Me ng a uchul me ak ouchais er sei a kuk uasei, a kuk rirellii el policy er a blimam el uasei, aki save a ralm. Ng diak el belkul el uasei tia daitai e ng beot a cheral, me kede kora mo meterekakl er a usbechel. Le kid a chad a di uaisei el ngar er ngii a kser kid el sel lsekum ng ngar er ngii a subsidy, me a lechub e ng mo er ngii a solar er a blid, a lechub e ng kora ngar er ngii a techall er a uasei tia mo, e kede mo meterekakl. Sei di human nature. Sei one el point el soak el dulii. A ongerung e Mister Chairman me a CEO, ak kora mo allude el mo er a point er a Senator Isechal e ng ak dengchokl er tia el melebedebek el uasei, se er a January 1st e ng bo er ngii a PGST, e I'm sure kemiu a ulsiseb er a chelsel. Me a ngar er a chelsel aika el rokui el tekoi el moruul er se er a January el on, a kiriu el consider a 10% PGST er a rokui el tekoi. Uaisei ng diak? Okay. Sei a kmal important el point el kired el mo dulii. Me ak mo er sel point er a timing. A mle mondelenged el kirel tia el PGST a mle timing. Kede kmal mlo bleketakl el uasei kid er chelechang a ngar er a recovery mode. A bai ngerecheled er chelechang a rechad er a PUC me a rechad er a kid el ngar er aika el olsechall el buai. Te osiik a rolel a relief. Ngera relief efforts e sebeched el provide er ngii el mo er a rechad er a beluu. Instead er a di olechech er a rechad el uasei, ongsecheklel a cheral a ngerang, teksel a ngerang. You know? Me ng a kumdasu e ng uchul me ng diak el sal palatable tia el longesecheklel a cheral a ralm, a eou er a timing. Di kid el rokui a di agree el uasei at some point, tia el cheral a ralm a kirel el mo er bab. E ng diak el sebechel el melemolem el uaisei. Sei a kmal dodengelii el bek el chad. Me a bai ongtik, me a ongtimam el rokui a uasei, sei kid el timing. Sei el agree er a timeline el uasei, tia kid a sebeched el ngar er ngii, me telkib el kora mesterir a some sort of relief er a rechad er a beluu. E de continue el mesaod er ngii el ng ua ikel mildu er a uchei el uasei a kumdasu e ng diak el chuburei er a PUC, a de telkib el kora mesterir a breathing space er a rechad er a beluu, le tia dirk mle announce er ngii e dirk mlo er ngii a public hearing. Me a kora dirk fresh er a, me a rechad a kora dirk betiekl e kora uasei April 1st. E lak kemiu tia el uasei May. But I think it's still too soon. Bai olengit el uasei de lmuut el extend er ngii, e de telkib el kora kmal mesterir a techellir a rechad. Kemiu tia el kmo uasei kom mla meet er a rechad er a Koror State, e ng kmal thoroughly ngodech a reception er a governor er sel letter er ngii. Le ng mlo understand. Me a kumdasu a the public deserves time el mo sebechir el digest er tiang e mo understand el uasei tiang kmal ngera uchul me ng kired el meruul er ngii el tekoi. E a kumerang el uasei ng diak di el chimo el factor, ng diak di el ikal belsed el dulengetakl. PGST, me a ngasechel a cheral a klalo, inflation, e sel blechoel el kora er ngii a rukebai. Ng diak el sebeched el di blame er ngii er a di chimo el factor. Me ak bai olengit el uasei me de mesterir a rechad er a beluu a time, me sebechir el telkib el outeliil, e kora debechur sel kuk next step el uasei ngera way forward. Sei kid a di ongtik, Mister Chairman. Oi. A lenguu a lengumsa a President Baules. Chairman, kom kora simbai el olengesech er a kabelment, ng rullii a kabelment el mo 10 cents. Me a private el, sei kid el 10 cents er a kabelment me a commercial, me le sebeched el relieve er a residents. A dang meringel er kemiu a olengesech er a kabelment, me kom rullii el uasei tia kabelment e betok a ududel, ng di kede rullii el di mo ua tirka el retirees el me di mo osisiu. E le a domes e ng sel ngar er ngii sel molekoi er ngii el family of four, e ngar er a 12,000 gallon er a average a 12,000 gallon er a ralm. E le sei kid ng se ngar er a $80 me a derengel er a ta el buil, e mo er ngii a PGST el 10% on top of that. Me ng mo ngar er a $88, 88 plus e ng ngar er ngii a sebechel. Me ng sebeched el uasei average el blai er a beluu er Oreor er chelechang me a ngar er a Ilobengkel a sewer e ng ngar er a 150 er a month. El a sei a blai er a Oreor el rokir a ikel ngar er a edei el telael a locha per sei kid e. Me ng a dolekoi er ngii a mraise a ralm er a kabelment, kid tia el omes er tir el ousbech a ralm el mla ta mlai. E merekong e di osisiu a lemo er a rechad el diak lolatech a mlai, ng locha diak el melemalt. Me mraise er a kabelment, lak omdakt el raise er a kabelment. Sei kid el authority er kemiu me ousbech er ngii e mraise a kabelment el mo 10 cents, me a commercial bo el 10 cents, e mo tebedii e mesa el uasei me ng sei kid ng sebechel telkib el help aika el residents. E dongesecheklii a at least el 6 month e de lmuut el osiik er a ta er a rolel el uasei ngera el lmuut el additional el mo er sei kid. Me a lsekum sel PGST dirrek el sebechel help e molekoi me tirka kid tirka el ngar tia me help er kemiu er a PGST, te ngar er a supplemental me ng sebechir el either e te rullii a PGST er kemiu el mo 5% me a lechub el completely bo el zero. Sulang President, e aike el bla el mla medung e Chairman kau me a CEO, tia kid a dirrek el kora babier el mla mei el olecholt aike el ua el kora percent er a ngeseklel a udoud a ralm me a sewer. E le a te uasei tia el kuk bill el mei a uasei a ralm a residential a ngilsek er a 177%. E a ngosek er a 177%, e a commercial me a government a 17%. Ngeseklel a ralm. E a sewer a 294% er a residential, e 33% er a government me a residential. A uchul me tia kid a dolekoi er ngii el uasei, a ngar er a mong e te mirruul er ngii le te uasei, aika el commercial sel bo er bab a cheral a ikel service el mo er tir, e te nguu el spread er ngii er tirka el betok el okiak er tir, me ng diak el sal oberaod. Di sel nguu el otelii a residential e te kmal mo chebul tirke kid el family, tirke a mo chelungel er tia el berraod. Me tia el moruul er ngii a uchul me ng dirrek el sei a ta meeting, do meeting me a uchul, dirrek el mle mention er ngii el uasei, ngera uchul me kom mla change e kede luk uasei ng diak, tia di mo tabesul el rokui. A kumdasu e ng kired el lmuut el mo er sei kid el uasei, government me a residential. Me lak di oker el uasei, tirke el melatech er tia el rael. Aike el ralm el lolultuu er aike el tangk e melatech er tia el rael. Aike el ralm er tia el mo bai er a Irrai el mei a lechub e te omomb er ngii er a kmo ngke el olab el melatech er tia el rael er a did el mei. A kuker aike kid el ng, aike kid aike el domes el uasei, a lsekum te melai er ngii er tia el treated el ralm, e ng kired el omes er ngii el uasei, tia el toba el ngar er sei kid e ng di kid a di spread er tia el cheral a, di nguu tia el cheral a ralm el mei me ngii er a rokui el chad a residential me a government me a commercial. Me aike kid a point a uchul me aki melemolem el uasei ka me de lmuut el omes er tia el cheral aika el ralm me a sewer, e domes er ngii e bo dorecher er ngii. Le lak de merecher er ngii er a di Irrai me a Oreor. E sel bo lungil a ralm me aike el bebil er a beluu e ng kuk mo ngar er a operation. A dirrek el ta er a cost e chairman kau me a CEO el kumes er ngii, tia el, aika el water system, kid a miluchellii a water system er aika el outside er a Oreor me a Irrai er a ngar er a mong. Me a bek el state a mlo chemur a water system er ngii. Me a bek el state a chemur a water operation er ngii. E le a bla bo lungil a rael, a kumdasu e ng mo kirel a PUC el mo dengchokl el uasei, ng kmal ua ngera, kelel ng mo sebechel el centralize er a kora operation er a water system, el telkib el kekerei ngii a cost er tia el orretel aika el ralm. A kumdasu aike kid a kirel a PUC el remurt e ouchais el mei el uasei aika kid a sebeched el kudmokl el ongesengesii a tia el kuk cost er a otobedel aika el ralm. Me a kumdasu aike kid me ng uchul me aki kmal important el uasei, de lmuut el ongesecheklii a implementation er tiang, e dolemolem el chad a duch, e kumdasu e ng ngar er ngii a sebeched el kudmokl e kongei el mo sebechel ngosukemiu e ngosuterir a rechad er a beluu. Sulang. Chairman, ke mle mention aike kid el ralm el melatech a sel bo lolatech a ralm e te subedemam me aki mo el sel tangk a ngii a certain amount of gallons el aki di mekekii e merekong e kudmeklii a bill e send er ngii el mo er a MPII. Bill a chad er a public work. A dirrek el mle mention er sei. Ng di bai tia kid el cheral er chelechang el kmo ng di mo osisiu a cheral e ng di osisiu a cheral. Sulang. Dirrek el se mulekoi er ngii a tekoi er a ralm e chairman a ng mera el tekoi, ng mla mo er ngii a ungil a ralm, me ng mla mo kired el centralize aika el ikam a ngar er ngii a uldesuel a PUC el uasei ng mo meruul a lorael a taem el mo kede mo meruul a kid el teblo el chimo a ngar er a Desbedall, me a chimo a ngar er a Keiukl. Me a chimo a ngar er a Oreor, of course, aika el outlying states a kuk ngar er ngii a ikel respective el er a ralm, me kede ngii a cheroid el beluu. Aikei kid a bebil er a cost el kim olasem el mengetmokl. Dirrek el kemam e, uldesuel Senate President a omodengei me a dongu er kemam a kmal dirk olengesonges. A mlai me a tekoi er a ongedmeklel tia el ureor el mo lmuut er aika el mo klou el dongu, a rua kureng, a boom truck er kemam. Betok a ki mo ousbech, diak a ududam, me aki oldekedek a grant. Me ng, even though aki mo lmuut er a imelam el ralm e ng mla mo diak ki mo, ki mla stop el diak ki mo er a bottled water. Tia ng dirrek el uasei ng diak el make sense a lsekum kede oltobed er tia el ralm, e kid el omiich er ngii e diak dolim er ngii. Aki melim aike kid e Senator Isechal, me ng diak ki mo mechar a bottled water er a obis er kemam. Aki mla mo er a ikel rokui el omengetmeklel a omengereomel er a kuk di teletelam er a chelsel a obis. Di ng kmal dirk betok a equipment er kemam el kiram el losiik. Kom medengei a, even me a tia el dengki er kid, me ng kmal mla deteriorate. Again, aki remurt a grant e mengetmokl a ikel kuk sebecham el remuul. Di dengki tirke el beluu er a Belau e ng ngar er ngii a sesei el ududel el kim ngar er a, ng di ralm me a sewer a kmal diak. Kmal diak me ng, a kungil medengei aika el molekoi, kemam a ki dirrek el okiak, me a ki dirrek el betok er kemam a kede omes er ngii, e uldesuel chairman, ng di ak kmal mengelechel el uasei a PUC el metemall, tokuni ralm me a sewer. E kede kmal mo ousbech el rokui. De omes er a kmo mekera a dekaingeseu, ua rechad er a beluu me a ikel bla ledu tengakl el Senate President er a kmo dongasech a ralm er a, dongasech a ralm er a government me a commercial. We can do that. Er a mereched el taem. Di kmal olengit er tia el ki bla mo dersii me lak mo olekebai er a PPUC, e dekaingeseu el speak a udoud el ngosuir a rechad er a beluu, beskemam a ta el rak e domes er ngii. Ng diak lekol el lorael el mo sebeched el speak a cheldechulel. Di PUC a kmal olengit. Ngar tiang e kmal omtechei er kemam el ngar er a di el dart me a derengel el oureor er a PPUC. Kmal olengit el uasei lak bo el uaisei me bo lsebechemam el kutmokl aika el ureram e ng dirrek el bo mechit a rengud er a rebuik e chairman sel debo er a dodum er tia el ureor, e di le mechit a dongu er tir. Sel dorael a diak el mera el dongu el oureor, me a lechub e ng mechit el dongu, diak el sal mesisiich el dongu, e ng create er a unsafe environment er tirka el biked er a, me a rengeleked er a oureor. Me please e dekaingeseu e ng di lak mo olekebai er a PPUC, aki kmal olengit el ousbech a ngeso. Sulang. A uchei er a ksa ulal a Senator Tabelual, ak kora di oker el uasei tilechai a position er a PUC el uasei kom melemolem er tia kid el uldesuiu. Ng ko melekebai er kemam, ng diak ki mo olengit er kemiu el uasei mei me domes er ngii. Le kumdasu e tia kid a moktek er a cheldecheduch e chairman. Kired el chedecheduch el osiik a rolel el uasei tia kede mekerang e orrekedii. E kid a kaingeseu. Me ng ngar er ngii a kuk usbechir er a bebil el ng sebechel a kabelment el olengeseu. Ng di moktek er tia el cheldecheduch a uasei kede mekerang e orrekedii tiang me a lechub e kede kora mekekokid el olengesekl er ngii me ng diak el sal mo chebuul a beluu. Aikei kid a, kumdasu aikei kid a bleketakl el osengel a committee el uasei kede mekerang e kaingeseu el oureor. Me aki olengit el uasei me sebeched el open el cheldecheduch e de lak mo olekebai er kemam el uasei, lak mo stop er kemam el olekebai er kemiu me lorrekedii tia el ralm. Ka bo e Senator Tabelual. Sorry, Chair, a kuk Chairman Belechel me a rebek el chad er a board, CEO. Ak kmal mereng a suliu er a techall el sebeched el ngar tiang a cheldecheduch. Ak rongesaol el mo muchel e ko uasei tia kloklir a rechad er a Belau. Sei kid a kumdasu e ng cheldecheduch el ngar sei, sei kloklir a rechad er a Belau e ngera me ng merellel me a mekberaod er a rechad er a Belau. Sei kid me ng ngar tia el kora olengit a ngeso el uasei, sei kid el bla dilu a chair el uasei ng mekera sebeched el kaingeseu er a ikel ontmiu, me ng mo sebeched el ngosuterir a ngosukemiu. E sel beraod el chelecha el taem e kom dengetir a rechad el ngar er a Oreor a ua el subsidize a dengki er a Belau el rokir. El chad a nguu tia kid el beraod el mo er tir el kuk di ileakl el mo er tir. Me ng chaisois a diak el ngar er a Oreor a subsidize a dengki er a, diak el dengki, di ralm. Uaisei. E a dengki kid el tbak el rokui el bek el chad. Sei kid a, me ng, a kumdasu a mo er a rechad el ngar er a Oreor a telkib el oberaod er a rebek el chad. Sei kid a dolengit a ngeso me kera sebeched el kaingeseu er sei kid me ng diak bo el chaisois el beraod. Le chelecha el taem el modengei el uasei a rebek el chad a ngar er a chelsel a beraod. Sei kid a kora, se ng ngar er ngii a chimo er a babilngel el ngar tiang, me ak di dulii el mo part er tiang le ng, Aki olengit a service e ng ngar tiang, e tia sel debo de apply a dengki, e ng ngar tia el llechukl el uase ke mo ousbech a dengki, e kongei er a PPUC me ng mo garnish a llemeltel a, mo garnish a ududem, a lsekum ke mo blals. Me kid a di ko el mo apply a dengki, e mla kongei el mo sebechir el mo ududed a bo de blals er tia el kombalii er a rechad er a Belau. E ngike el kot el chebuul a chad el mo apply a dengki, a nguu a llemeltel a ududel el ulemeskemiu, e apply a dengki. E lak ngii tia el me ngar tia olengasech er tia el uaisei e klungel a cheral el mo er a rechad. E sel di mnguu tia el klungel tia el udoud el di mnguu ngii er a rechad, e sel kora kerik el mo er a, se kemiu me ng diak a kuk kora bedel a rengmiu el mo er a rechad el uase tiang ua ngera el mo er a rechad. Ng diak el sebechir el kuk di sesei, telkib. Ng kora ua sel kmal ua el kora diak a rengmiu el mo er tirka el chad er a Belau el mdu tia kloklir. E sei kid a ngalek er a Kiasp el belkul e blsir a rechad er a Belau. E sel mei me olengit a ngeso e ng di ki mdu ng diak. Aki mo smiik el rolel. E ke mesaod a dongu e lak cheleuid a ki mla er a Maiang e ng mle CEO er sel cherong. E kom mle me mla sesei el udoud el mo mokbeches a dongu e lak cheleuid e chairman blechel. Sel mlo uaisei e ng diak. Kom mle me lak cheleuid e ng loan ngerang ngklel el blo molai er ngii el mo mokbeches a bebil er a dongu. A ta er a kom mlo kelel a sei ikel beches el mlai me kom di el uasei ng diak. A lak el ikakid el mla er a Ngebard e ng diak a chelduchulel e ng kirel el mo er a ikakid el tokoro. Me sei di mlo cheldecheduch a lak cheleuid e sel udoud a tilobed. Or kom rirurt el kirel sei. A sel temel a cherong. Ka bom, sel di mla el uaisei. Oh, hal kan se, Senator, se ki mlo olengit er ngii el ngeso el mo er a PUC. El mla er ngii a list er kemam el ki mle present er ngii. Of course, ng ulekiu a kuk ta process, me sei a mle lead el ADB loan. A uchul me ng mlo ngar er ngii sel kuk ta 5 million el mo er a ralm, me a 5 million el mo er a dengki. Ng di ikel dongu el ki mle olengit a dimlak a udoud el mo er ngii. Udoud, sel 5 million el mo er ngii er a ikel teblong. Ng di udoud el ileko. Uaisei ng diak. Loan, ng mla er ngii a bedengel a udoud el mo er ngii, sei ikel Uaisei. A udoud a di mlo er a, ke bo di mle saod a equipment a dongu el mo er a ureor. Ng di se di mlo mechar a ikel prepaid token me a kora support a ikel kora Nigata engine, el ngar er ngii a ikel kora mlo installation el mlo ngar er ngii. Okay. Ng di sel original ongtil a rechad er a PUC dimlak el mo. Dimlak el rungel, dimlak el rungel. A dait a ikakid a kudengei el mla ta el cheldecheduch el kirel, me kede kuk ulengeseu a ikakid, me a lak cheleuid a bo mdengchokl e bo dechedecheduch, e ng sebeched el kaingeseu er a ikakid. Ng di kmal di mo obengterir a rebek el chad el ngar tiang, me se kmal diak ki molasem el olekebai a kmo ngerang ngklel. Aki di olengit e se tia el beredel tia el tekoi el uaisei kid el di mengull el mo er a rechad. Kede kuk dengchokl er tia el se ng diak el ungil el mo er a modengei el uase a rechad a dodengelterir el bulir. E di nguu tia el mong. Sel di mdu se tia kora kmal kekerei, a kekerei er kemiu a klou a rebebil er a rechad. Mo brother a rebebil er a rechad. Omko me ng ngar er ngii a bedengel a udoud, e kemiu a medengei. A ngar er ngii a bedengel a ududed er chelecha el taem, e kede otobed el meskemiu e CEO. Me ak di olengit er sei kid, se ka mesa sei kid el, tia el di mdu se kede kora di nguu a kebesed el mo er a mei me ng dirrek el di osisiu el tekoi. Ibai a governor er a Palmyra a mle sei, ng sebechel, ng di dokokid el olengasech er ngii el ngar er a ua dolengasech a chelecha el travel, di kokid el merael el mo ngmasech. Di ng diak se di mo er tir a dirrek el mer tia el tebtel tiang. Se di ongit. E kora ng sulang. Oi, er a lebo floor leader, a uchul me tia el meeting e chairman a ngar tiang. Kid a meeting, a meeting el cheldecheduch el kirel a tia el uase kede mekerang e ngosuir tia el. Me kid a ikal recommendations me a iko a se ka me de lmuut el mo omes er tia el bla mekedmeklii el cheral a ralm me a sewer. Le ng kmal obdingel a sel kuk ki mo omes er ngii. A rechad el kuk me omes er kemam a se tia telkib el obdingel er kemam. Me ng kired el kaingeseu me aike el mla medung el recommendations er a rebek el senators a kumdasu e ng kired el omes. E kemiu tia el uase ng mo May 1st me dolemolem el cheldecheduch. Ng di lak mstop er a techall el cheldecheduch el osiik a rolel. Oi, kemiu a mera el ngar er ngii a ngercheliu el remuul aika me ng diak dolemall aike el bla meruul. Aki di olengit el uasei bo lsebeched el kaingeseu, le kid a di dilu el mo er tirka kid el chad er a beluu, kid a serve er tir. Ak kmal ua msa floor leader. Ak di, chairman er a board, a ng soak el di raise a one point, dirrek el bo mconsider er ngii. A uchul me kede dirrek el kora kmo se me de omes, de lmuut el omes er tiang e de orrecher er ngii. Sel dilu a Senator Inabo el kmo se ka bo mluut el mo kudmeklii sel rate study. E de dousbech er a re expert el sebechir el help er kid el rullii a comprehensive rate study el mo ochotii sel impact, sel social impact er ngii el mer kid. Le tia kid a di bo kdulii. A rechad er a beluu a, especially tirke el chad el kumdasu e ng ngar er ngii a sesei el ududir. Sel lomes er tia el cheral a dengki me a, di cheral a ralm me a sewer, el mera el di mera el mo er bab. E te mo osiik a alternative. I'm pretty sure te mo osiik a alternative el either te mo invest a ududir er a tank, me ng te mo diak lousbech er a ralm er a PUC el serve a blirir. E dirrek el mo meruul a sewer, their own septic tank el mo sebechel kuk to get away from paying this high cost er a utility el mo er tir. Me sel bo el uaisei kid e ng dirrek el, that's a loss of revenue el mo er a PPUC. Me ng dirrek el kired el kmal mo kerekikl er sei kid el ng, kede omes er tia el tekoi er a renewable energy. Ng dirrek el mla mo start el show a loss er a revenue er kemiu el ng, as a result er a rechad el mla convert el mo er a solar, e mla mo kekerei el billing a mo er tir. Me tia el tekoi er a sewer me a ralm, ng dirrek el, a lsekum ng kuk nguu a price el kmal mo er bab, e ng dirrek el mo er ngii a impact er ngii. Sei kid el impact a soad a re professional assessors a lemei el assess er ngii, el beskid a, e kid a medengei el kmo sei kid a kuk ileakl el beluu el ngar er ngii a teleteled me a priority er kid. Me aike kid a kired el take everything, take them into account, e merekong e kuk mo sebeched el omes le, the last thing we want a PPUC a start el mo diak a okiak er ngii el ng te mo start el osiik a alternative for their water, me a sewer, me a dirrek el energy. Sulang. Ak ua dirrek el mo msa Senator Isechal. Ia, ak close e, Chairman, kau me a CEO, me a rebek el board member e. Ng di tia el dirk a ua omei e de start, kemam a mla mesaod er tia el mekar a ungil report er kemiu, tia unaudited financial report, me ak kuk osiik a ungil er ngii. E sel portion el EPO, electric power operation, se a page 2 e, a kumes er a accounts payable er kemiu, accounts payable ngar er a 7.2 million. E ngar er ngii e ungil a se due to WWO, se water and wastewater, ngar er ngii a 4,100,000 due from EPO to WWO. Ng olengit a dengki, me ng who owes who? Oh. Tia accounts payable er a EPO, el 4,100,000. Me ng kirel payable el mo er tang. Ngar er a page 2. Under accounts payable, e ng show a page 2 er tia el tiang. E ng 7.2 million accounts payable, e ungil e kmo se due to WWO a 4,100,000. Se ng available udoud, ng mekerang el udoud, e diak a mle ko me kuk mo ousbech er ngii. The 4.7 million was the tranche 2 of the ADB PBL loan. 4.1, sel kumes er ngii a 4.1 million. Yes. Okay. Tranche 2? Sei kid el 10 million from the ADB PBL loan. Me a kede kmo se tia el udoud a kom mla ousbech er ngii? Yes. E ngera me ko se due WWO? I'm on page 2 er tia el klalo, tia kid. Tia kunguiu er ngii, me ko se ngar er ngii a 4.1 million el kirel el mo obang a rechad er a EPO side, electric power operation, el kirel el mo er a WWO. Ng komeng e Senator, it's accounting entry me ng mlo er a account er a dengki, e transfer el mo er a WWO. Me ng mla mong. Yes. Oh, okay. Now, se kuk omes er sel kuk Ministry of Finance er a bek el end er a quarter, e te meruul er a schedule of debts and receivable, financial statement el mei er a Olbiil, me te mesa se kede kirel el ta er a collection me a ngerang klel. E sel debo er a bank loan, e ng ngar er ngii a two loan el mle initiated at 5 million apiece, e a balance a dirk 5 million apiece. Ng ngar er ngii a ADB loan, PPUC LN 4030, me a ADB loan, sel 10 million. E oltuu, ng di tia di sure el se ng diak el disburse a penny. Ng diak el se ng mistake er a finance, tia kuk el end of the second quarter, first quarter report. Anyway, ng diak, ak di mle kid a mle soak el kora cite. Ng di ak kmal kora, you guys are doing a good job. Ak omes er tia el unaudited, e sel debo er a EPO, e ng di 2, 3, ng di 2 or 2 months er aika el mla mo merek el since October, e kom ngar er a loss. E kemiu a, you know, I mean, unaudited, e kom ngar er a 2.8 million el kora, what, income. Not surplus, but tia ngerang klel. Current, kom er a positive side. Ng di sel debo er a WWO, ua telemall. E sei kid a laki el concentrate er ngii. Again, me dongasek el government. Government a ngar er ngii a ureor. Tia kid a PGST el kudesa a first quarter collection er ngii. Let's get the government and commercial up a little bit and let our people take a breather. Sulang. Ua, ua Senator Mengsau. Me ng di last e Miss Mersai. Kede mle chedecheduch er a earlier e chairman e kom kora mlo make a suggestion er a ikel bebil er a kuk kora approach el sebeched el omes e. E ak kmal appreciate a ikel e ng, a kumdasu e ng kmal kired el ngar er sei kid el mode er a targeted approach el uase mekerang e kmal de help er tirke kid el vulnerable. Le ng, ak dirrek el agree le er kau CEO er a sel subsidy a kid a medengei el uase sel two, e ng diak di el two el mo sobechekl er tir a rechad er a beluu. Se sobechekl a government me a rokui el siobai er a beluu er a Belau. Me a uchul me ng mle blechoel ngar er ngii sei kid el kora sebekreng el uase tia dolemolem el meruul er ngii, e ng diak el sustainable e ng tirke el chad el mera el kired el olengeseu er tir a bai ng kekerei er tia el udoud a mo er tir. Ng klou a bai mo er a government e klou a mo er a ikel meklou el siobai. Me ak di mle soak el state el uase ak kmal appreciate a ikel mle suggestion er kemiu. I hope e sei kid a bai omuchel er a dialogue el uase mekerang e address a ikei kid. Me sel desiseb er tia el ngar er ngii e kldmokl a rechad el mo harau er sei kid. Sei kid a bai kumdasu e ng bai kired el oureor el kirel. Me ng kede blechoel mengitakl er sel tekoi sel dengar er a Olbiil el uase lak donguu a kareta el mo er a medal a chaos. Sei kid a point el mle soak el mei er ngii, mesulang. Maria. Kid a mla number 2. A kumes er tia el discussion kid a mla address a ikal, cover a ikal rokui el ng a mle issue a sel lak sal kmal mo er a detail er aikang e dolemolem el cheldecheduch er a di kuk di longled el uase kede mekerang a sebeched el kaingeseu. Me aikei kid e chairman, aikei a kuk ongtil a committee er a Senate el eko er a kau chairman me a rechad er a board me a CEO el uase dolemolem el kaingeseu. Aikei el mla tuobed el recommendations bo lsebechiu el omes. E dirrek el bo lsebechel e di de mo ouchais el mei er a klukuk ngiaos me bo dekaodengei el uase ng sebeched el dmak el oureor a lechub e kede mekerang. Le ng aike el ngelsengesiu a dirrek el kid a medengei el uasei, se er a bo lak el sebechiu el kom dirrek el mle last me raise a olengil a sewer me aika kid el ralm er a kmo ng telal el, ng tela el ralm a mle mong. el uase tia omengkiriu el raise er ngii le kom mo harau er a loan. Tia kid el CASP. Me a Olbiil a mlo sebechel el otobed aike kid el udoud el kong, mlo sebechir el harau er ngii. Me aike kid a uchul me ng sebechel a melemolem me tia el urerel a PUC el diak el meterob. Uchul me ak uase a kabelment, a Olbiil er a Kelulau, a diak el sebechel el mesa Olbiil, I mean, a PUC el mo meterob. Uchul me se dolemolem el cheldecheduch a dosiik a rolel el uase kede mekerang e mo sebeched el kaingeseu, me ng melemolem a urerir a PUC. Me a rechad er a beluu me te melemolem el kuk diak el sal kmal mo imis el oberaod er tir. E aike el mla medung a kumes aike a dirrek el kired el omes e CEO kau me a chairman. Sel lebo el kmal mo meringel er a rechad e te mo chemiis, sel lebo el chiis. Kemiu tia el mla mo er a Ngerbodel e mengiis el uase ng ngar er ngii aike el mirrel el diak lungil mechuiu, ng ua el telkib el ua el telemall aike kid el. Me a locha dirrek el ngar er ngii a rekuk omart er tir me dirrek el melai a ralm. Me aike kid aike el kired el omes el uaseng kede mekerang e sumechokl aike kid, e ngosuterir a rechad, le sel bo lemeringel er tir e te mo siik a cheldechulel e mo siik a rolel e ngmai el di tada me a lechub e ng diak bo leharau er tia el, smiik a rolel e mo omes er tia kid el ralm me a sewer me ng. Aki di olengit el uase mei me de lmuut el cheldecheduch, tia kid el May 1st, me bo lsebeched el kuk cheldecheduch, a lmuut el next week e bo dekaudengei el uase ng sebeched el cheldecheduch el kaingeseu a lechub e kom kmal di melemolem er tia kid el kemiu a mla kudmeklii e start el mo implement er ngii me ng. Aki di oker er sei kid el ng kemiu a ngar er ngii a ngercheliu me kemam a dirrek el ngar er ngii a ngerchelam er a rechad er a Olbiil. Me ng ungil bo dekaudengei, a uchul me aki olengit er a techall el uase bo lsebeched el dmak el oureor. Ng ua techall el nguu msa Senator Tabelual. Chairman Brel, kau me a CEO, tia kmal di last el ongtik, e kulengit aike el kdilu me choit e tia kid el ongtik el lak mobes er ngii. Ak kora olengit el uase ikel skuul, tia kmo mo oureor el rate, aikel skuul el ousbech a ralm, aikel private school a dirkak a ta el ngar er aikel udoud el olai. E a ngar tiang ak medengei el mo klou a impact er tiang. Ak medengei el ministry el already ng klou a impact er ngii er a dengki me a ralm. E kmo el bo er tir e ng te mo ngmasech er aikel kirel mo er a ngii di el ngerang klel. Te harau. Ng di ikel private school a diak a ngodech el techellel a udoud el mo er ngii. Me di bo er a ometkii el uase kede mekerang le ng ak medengei el ngasech el mo uaisei kid e ng mo klou a impact er ngii er aikal skuul el ngar er a chelsel Oreor. El ousbech er sei kid e already sel udoud a ua el kekerei el mla ngmasech a expense er tir. A kmal di ongtik el uase kam kora msa sel sensei el ngosuterir a sesei. Sulang. Ng ua bla lmuut a Senator Inabo. Sulang e Chairman e. CEO, omes er sel page 8 er tia el tariff, tia el proposed revenue requirement er kemiu. E ng ua el dul uasei, 6,464,000 a mo er a water and wastewater operations. E a debt service er kemiu a 1,634,000. E a capital improvement a 1 million. Me ng sel domes er ngii ng 9 million a revenue requirement er kemiu. Me ng mei a di muldekiei er se kid el 9 million e ua ia mkora rousii el uaseng a commercial a kirel nguu a telang me a residential a nguu a telang me a government a nguu a telang. Me ng ongtimam a se please consider a ikel debt service el uasei a commercial sector a kirel el nguu a most er sei. Le CASP a kirel support er a economic growth. Me ng aki olengit el uasei mconsider a ikei, me a ikei kid el capital requirement el bo er a government. E after that, el sebechir el omes a ikel water and wastewater operations, a ikei kid el 6.5 million, el uaseng kom mekerang e sebechir el consider a ikel rate study, e mingii me ng gradual el increase el mo er a residential me a commercial me a government. Me ng ak medengei el uasei ko aika kid el PGSD a concern er kemiu, di you're passing that on el mo er a okiak by charging additional 10% er a base rate, me a 10% er a aika kid el utility rates. Uaisei, me se pass on el mo er a, ng di ng sebechir el collect er ngii er a wastewater, right? Water and wastewater. Aike el rokui el dengki me a ralm me a wastewater a di diul di ngar er ngii a PGST. Me ng Di sel ta er a ongtebam el ikong a sel bo er ngii sel subsidy di el sonom a kmal mei er kemam, e sel bo er a finance el mei er kemam, e te mla mo sel llach el interpret er ngii te uasei ng ua el income er a PPUC. Ongerung e klou kmal oberaod er kemam e Senator a cash flow er kemam a kmal, me ki kmal mo komater er sel ki bo, when we have to dish out a PGST, e mengiil ta el buil me a bedengel el mo melai er a medal a ududam. Me a sei a dirrek, ng ngar er ngii a bebil a ikel aki mo meoud er a bebil er a ocheraol a kloklam, e aki mo mengiil a udoud me soiseb e kuk mo oltobed el mo mechar. Aki el babilngam a mle kora ia, sei a 2021, el omuchel er sel improvement el mo er a, ikel improvement el mo er a PP9-4, el mo lmuut er a PGST, me lmuut er a tia el Elizabeth Chairman me a ruul se babilngam a mle kora kau me a Sinsak, please e bo mconsider. Mo sigur a PUC, aikei a omkedmokl e ng dirrek el kmal mo osukemam er a ua aika kid el rate, mo sebechemam el ua aika kid el molekoi el tekoi el uasei kede mengedecheduch el mo el mei, e ng sebeched el uaisei. Di a PUC a mla mo komater. We really need this tariff rate increase el mo mengetmokl aika el ureram. E a rechad er a beluu a dirrek el kot el mo ngar er a bab a expectations er tir. Se lsekum ng diak ki mengetmokl aika el mo lmuut er a temel a kodellel a dengki el mo er a kerdel. Aki kmal di melai a tekoi er a rechad er a beluu. E diak el sal medengei el uasei ng ua ngera a rengelekel a ureram, me a meklou a ureram. E te remurt el eko er kemiu, e kemiu se kmo duch el mei. Aki understand a sentiment er a rechad er a beluu el eko er kemiu el mei el ko mo ulterekokl er kid. Di ki dirrek el kmal olengit a ngeso er a mo sebechemam el kudmokl aika el ureram, se a meet expectations. Me a health er a rechad er a beluu, me tia el kerruul, me tia el sas el remurt er a chelsel a beluu er Oreor. Please, ua ikel lolekoi chairman, a duch el mo el mei, e dekaingeseu, e lak mo olekebai er tia el rate increase er a PPUC e a bo lekosokes a PUC e ng kid el rokui. Ak kmal thanks ua ikel bla bedung el uasei, rate er a government me a commercial, aike sebecham el remuul er a mereched el taem. Sebecham el di mo merek tiang, aki mo meruul er ngii e mo oldars er ngii el mo er a PEWA el kirel sei kid, te ngar tiang el mla remenges a belungulir a rechad er a beluu el oeak a remuteringel er tir, me ng diak ki mereng se ki mechoit. Di ki dirrek el kmal olengit a ngeso el dirrek. Kom kmal mesulang. Sulang e CEO, e ng dirrek el ungil om consider el uasei mekerang a om nguu a cheral a dengki er a water and wastewater, pass it on directly through a tariff el me sebechir el mereched el recover a cheral a dengki. I know that should be a consideration er kemiu el uasei ng mekerang a de work out er sei. Ng dirrek el sel sal mo er bab a wastewater, e ng dirrek el sebechel el mo mechoit a sewer el mo er a environment me ng dirrek el kiriu el balance a ikakid el factors me a lsekum ng sebecham el change er a language er sel carbon tax el mo pay er a ikakid el cheral a dengki er a water and wastewater el help er a PPUC, e lsekum that's a better consideration, e kam kora omes er ngii er a chelsel tia kid el rate el uasei ng mekerang a kim put in a proper language me el direct el di offset me lak el kuk el bo el through er a revenue process. Sulang e. Ua ulang el Senator Sengebau. Ng kora soak el di direct a ikal, maybe kora mo mengedecheduch er a board e chairman el kmo se ng mla er ngii a babier el eko er kemiu el mla er a commercial me a government el kora ulengit el kmo se telengib el onganget a rate er kemam. Ng diak, ng di se er a omotebedii tia el rate er kemiu e ko bai ulengasech a residential el 500% e merekong e telkib el ungengei a government me aika kid el residential. Me a kora, oi, commercial, ng diak, commercial me a government a bai telkib el mle er eou. E merekong e a residential a ngmasech er a 500% me ak kora sei. Ng mla er ngii a babilngel el eko er kemiu a uchul me kom kora kmal mlo melatk aikang e board member, e titim el kmo se te kmal chebuul aika el government me a kmal dimlak e kemiu a bai di mle kemiu el kmal kora omes er tir e uase te kmal chebuul me a hale. Me ak kora ulemdasu el kmo se a lsekum se er a omong osiik tia el mle ngar er a 500% e ng kul el mlo er a residential, e ngera me kuk dimlak mong osiik el 500% el mo er a commercial? Per the consultant's analysis, se kid el removal er a ikel tiers a uchul me ng mlo increase a residential. Prior to this new rate, commercial was already paying the actual cost of the water and wastewater. Senator, ua ikei kdu el uchelel e ng ngar er ngii a lmuut el second round er a water increase. E a mle osengel a PPUC a omdasu er a government me a ikakid el commercial. E ng di ka kid a President er a Senate el mla kmung me kemiu a dirrek el mla melekoi el kirel se kid. Definitely, a board a mla remenges a tekiu, me ng diak a lokol ngar er ngii a mereched el meeting er kemam me aki mo mesaod a ikei. Dirrek el mereng a sulem e Senator Inabo er se kid el uldesuem el kirel se kid el ikal a carbon tax, me a kid a bill el ultuad a ngar tiang me aki mo omes er ngii. E we'll see el uase ngera ungil language el mo er se kid el or kemiu. Oi, si, oleng, sel denguu el mesang a government, me a lechub e denguu el mesang a commercial, e ng sebechir el pass on er ngii el mo er a customer. Sel omnguu el mesang a chad el ngar tiang a kmo se tia kpass on er ngii el mo er tang, mo er a ngelekek. A uchul me ak kmo se me bam, bo er sei kid, e kid tia a cheldecheduch, me ba de desa sei, e kuk bo dodengelii a klungel el kmo se ng, me ng tela ngesengesel el ngkung e kid a bo de cheldecheduch er a sel kuk mo er a rechad er a Belau el tir a ouklalo er tia el klalo, aike el uleko tabelual. A kumdasu e ng diak el Palasia, ng diak el PPR, e kora di mle soak el lmuut el di follow up e chairman er sel mle last el ika, me a kora mo sebechir el mo on record a ka kid el CEO me a lechub e ng chairman el ouchais er ngak el kmo se ng ngar er ngii a kora beches el teletelel er chelechang el sel lsekum a ua PPR me a ua aika el meklou el hotel a ngar er ngii a holding tank er tir e melai er a chull el oba loltuu er ngii e ousbech er ngii el mo er aika el venture er tir me a ngerang klel. E sel nguu el otungii er a sewer e ng sebechir el charge er ngii. Sei kid a kora soak el mo medengei se ng ngar er ngii a beches el meter er tir. Bo lsebechir el ouchais er kid. Oi, ngak tia el uase kam kora ouchais er ngii me bo er a on record el kora di mle ouchais er ngak e ng kerik e ng di ng kora soak a bo lodengei a bebil er a senators. Oi, ke mesulang e Senator Sengebaing. Kid a medengei el uase a PPR a ngar er ngii sel ngereksong er ngii el mle Keraircharm. Se blo loumdasu e te mlo muchel el ousbech er ngii sel kora tekoi a mo er ngii a tekoi er a kansoki, el a merekong el kora di. Me ng ngar er ngii a arrangement er kemam el bek el buil e aki mo measure er ngii. E se ki measure er ngii in tons. Kuk metric el system er tia. Se a bal e merekong e convert er ngii el mo gallon, se rullii a bembior er tir e nguu el mesterir. E tir a harau er a, in addition to the water, er kid a ousbech er ngii el mo er a, el mo ousbech er ngii, plus aike el bekid el mo soiseb er a sewer. Ng di, se er a mkot el mention e ak dirrek el mo kora mlo suebek a renguk me ak mlo omes er a sialum e ua mle omes er a blo kuriul er isei e ak mlo omes er a business office er kemam e ng kmal blo ultakl a Oi, ng diak di el sei, ng betok er a aika el hotels me ng dirrek el ngar er ngii a klou el holding tanks er ngii. El a holding tank er a. Me a betok el apartment me meruul a osisiu. Like I said, aki mla, aki said, meruul a assessment, meruul a assessment er a ikei. Di ua PRR a ngar er ngii a holding tank er ngii el di er a klou el ika sewer e te mo er ngii el mo er a, di tank a diak sal sewer er ngii. Di me a Palasia me ng uaisei. We're doing our due diligence, el osiik a cheldechulel, ng diak a chemiis e ng ua ikel molekoi me a burden a diak el sal ruebet er a rechad er a Belau, e blechoel ruebet el mo er tia kid el ousiobai. Me ng kora diak el clear er tia el tariff schedule er kemiu el uaseng mekerang a kom assess aike kid. Ng di ng ngar er ngii a fixed charge. Me se ng bai kirel el mo ngar er a bab sel fixed charge, me a rechad a mo, ng diak kudengei, mekerang a kom charge a sewer e ng kung er a fixed charge. Sel follow a kil er a sewer without water charge. Mo soiseb er a system er kid. And by law, they have to pay. Whether te ousbech a holding tank, a lechub e ng ngar er ngii a ngodech el rolel. But every time they dump into our system, they have to pay. Again, kulekoi el uaseng di er se kid el klungel a ralm, a lsekum se kid a ousbech er se kid el klungel a ralm me tmuu er a chelsel a system er tir, se a dousbech el calculate er a cheral a mo soiseb er a sewer er kid. Me a lsekum ng ngar er ngii a tank er a bebul a blirir el me te ousbech er sei kid el tank. Mekerang a measure a volume er sel tank el mo tmuu er a sewer. Ng dirkak ki bo er a residence. So, a di a kulekoi el example, tia kid er a PPR le ng kltukl a meter er tir me a measurement er tir. A PRR a di like, tia kid a holding tank er tir a ika er a sewer. So they pump me sel bo er a ika er kid er sei, e te ika me a lechub e te dirrek el connected me a sewer er kid. Diak kudengei. Maybe aki mo check. Is it true, Chairman, el sekum ng ngar er ngii a basio er kau el cheng, tia diak el, ke medengei se tia diak el obensio or diak a, ng sebechem el kuk truly a meter el kmal di mo er a ralm? Is that a practice el sekum a, so me ng ngar er ngii a summer house er ngak e ng kuk di soak el di rullii a ralm el di mo er ngii. You know that you're not using any toilet facility, me a ngerang clear er ngii. Ng sebechem el ua meter el kmo se tia kuk react er tia el kuk main meter er a, ika me kom kuk di charge a ralm. Sebechel. Okay. Se, for the record, le te ngar er ngii a mle sorir, Chairman, el oker el kmo se ng ngar er ngii a kuk somam el meruul er ngii el kuk di mo er aika el ert er kemam me a ngerang klel. For instance, a kumdasu e, komeng e member Salvador, tia el fish market, a ousbech er a klou el ralm, me ng di kemam a se ng diak el bo sewer. So that's what I'm trying to say. Separate el meter el di mo er a ralm. I guess a better separate, indicate er a ikel application el mei. Oh, me ng kuk ileakl el billing er a sel. Uaisei, ng diak el fair a. Uaisei, thank you. A de kuk tirka er a ert er tir a ikang. Oh, so, a kumdasu e te uleker e, maybe for the record, Chairman, me bo lsebechir a rechad el aware er sei kid. Yes, we should do that. We should be able to do that. Tirke el ngar er a bdelul a rolel dirrek me ng uaisei. E tirke el diak losewer. Kede kora mechar a ulebongel e Chairman, kau me a CEO. E ak dirrek el sei kid el tekoi er a cheral a sewer a ikel mle dul er a bla ledu Senator Sengebau. Tia el sewer, tia el cash per se a loruul er ngii el me te mera el mle ulemes er a reokiak. Reokiak er a Belau me tia el bla lekeisang er tir a kumdasu e ng mle ngar er a tela 500,000, sei kid a kora mle target er ngii. Me ng sei kid a lulusbech er ngii, me kede medengei el uasei ng kmal di kesai el obliil, ng diak el rokui el obliil er Oreor a connected. Kuk di kesai. E tirke kid er chelechang a ua bechel ngii tia el berraod, me chelecha sel tia el tariff a sei kid el sewer a kuk klou er a cheral a ralm. A kumdasu a ikei kid a ikel concern kid el omes, el lsekum ng kede mle mirruul er ngii el uasei target er a tourist, okiak er kid el mei el tirke kid a mo klou a ousbech er ngii. E de nguu el mesterir. E sel mo oderengel el kekerei, kuk lodenguu el rousir a rechad er a beluu. Me kumdasu a ikei kid a ungil domes e dirrek el bo lsebeched el kora adjust. E dosiik a rolel e derellii el mo telkib el, le ng ak kuk di nguu er ngak. Ak pay er tia el ralm el $6 a 1,000 gallon. Me ak harau er ngii, el lmuut el harau er ngii el otobedii er a sewer, el kuk ngar er a bab er a $6. Sei kid a kumdasu e sei kid a, ikei kid a lomdasu er a rechad el uasei, tia ngera me ak mla harau er ngii el ralm e kmal nguu el otungii er a sewer, el lmuut el harau, el kuk ngar er a bab a cheral er tia el ble kot el nguu el ralm me otungii er a sewer. A kumdasu a ikei kid a ungil domes, e de lmuut el mo adjust er ngii el mo er a ikei kid el mla moktek er tia el investment el uasei tia el investment el mei a mle target er a okiak er a beluu er a Belau. Me de nguu el mesterir tia kid el sewer er a okiak er kid. Chairman, di kuchais el uaseng, a treatment er a sewer cost more than the treatment of water me ng Ak medengei sel mo er kora ngii di, e sel ngar, klokled el ngar er a Ngemelachel er chelechang se state of the art. Se sel letuobed el kmeed el ua Irrai er tia er chelechang me ng aki kmal ungil el remenges a kid el bla mdung, e aki tekoi er a government me a commercial a kmal kirel el ongesechekill. Ng diak lokol mo ngmasech. Ng diak kumdasu e tia kora mle kmal agenda er kid, e ng di kid a di mle start el cheldecheduch e mla cover er ngii el rokir. Ochoi, me ng kede mla oumesimer er tia el hearing er kid, me mkbeskemiu a techall e chairman er kau me a CEO me a lsekum ng ngar er ngii a kora ulebongel statement er kemiu a sebechir el kuk somiu el kmung el kuk mei er tia el Senate me tia el committee er a Senate, e lsebechir el kmung er a uchei er a bo dochesmerii tia el hearing er kid. Me a di sulem e chairman er tia el hearing, e ak kmal di mle kot e kmal announce se ki full board, me ng kmal mo timderer a kirel a Senator Sengebau el mer kemam el aika el ngar er a chedam, ng di ng uaisei. Ngak a chairman, sel ak bera se kot el hearing er ngak. Chimo el senator er a ta el ngar tia er chelechang a kmal dilu er ngak el uase, leave the politics to the politician. Me ak kora ultuil er sei kid, e ng di kede mera el omes er tia el uriul a PUC el mle affect er a livelihood er a rechad er a Belau. Me ng soad el make sure el uase ng de balance er ngii. E aki betok el ngar tia el ngar er a board, e alta ki kora daki mesa el melekoi a betok el CEO a, ngka kid a ngar er a chelel el propose er tia el tariff, e meruul a public hearing. E me aki olsek el consider tia kid el hearing, e dirrek el public hearing el mo er ngii a recommendation el mei er a, mo er sel report er ngii el mei er a medal a board. Me aki mo make sure, e aki mo review el kmal mo ungil, e me aki mo ongit el ngar er a Senate el mer kemam el kirel tia el water rate. Ng di right now, ng di kuk el alta me ak kmal di echo a uldesuel a CEO le ng tiang a mla mo betok el ki bo mes aika el operations er a PUC, especially ralm me a sewer. Me ki kmal ousbech a ngeso. Ng di kid a bebil er a solution el mla medung, me aki mo omes, me kmal sei kid a tekoi er a carbon tax, sei kid a kora kmal ulekum a Senate a sebechel mo omes er sei kid a merek el taem, e perhaps ng soam el kora consider sei kid el mo ta er a ngeso el mo er tia kid el mo da, I mean, mo sebechir el mo consider tia el ngeseklel a ralm me a sewer. Me ng di at the same time, e ng aike el kuk consideration el mo er a kid el government me a commercial me ng aki bo omes. Di ak di omtechei er a board e se orrenges er a chairman me a committee er kau er tia el hearing e. E me a kuk tomsa CEO me ng ngar er ngii a kuk di kmo se, ua closing. Senator Tellames. A ulebongel me ak di, e ak kmal ungil medengei aike el tekoi el lolekoi Senator Sengebau me a Senator Tabelual me a Senator Isechal me a Inabo. Tirka el ngar er ngii a blak ngar er ngii, di tirka el ngar er ngii a dirkak ober er ngii. Me ak kmal olengit me mereng aike el kulekoi me aike el bla kuldars e dolemolem el kaingeseu. Oi, ak kmal, ngak a kmal bekikl er a PPUC a bo lak el sebechel el odekedek aika el ngerechelel, e bo dechelbengeled el bek el chad. Ng mla er ngii a ta er a former colleague er ngak el milengedecheduch er ngak me ak di uase, ko se becherei, let's bite this bullet, e domes er tiang as an investment for our children in the future. Me a sebeched e de bo er aike el kurbab el sebeched el okes a usekered me a cherited, e de siik a me a ngeso e udelel chairman el ngosuterir a rechad er a Belau, e dirrek el osisiu el taem e mo dengesuir a PPUC. Of course, a cheldecheduch a melemolem el merael, di sel bo mo dolekoi er a PPUC, e aike el expense er ngii a diak lorael el mo ngesonges. Di medechel, di medechel, e di merael el mei el mo diak sebeched el otekur. Aki kmal ngar medemiu, ngak a kmal ngar medemiu e kmal olengit me a lsekum ng sebechel di diu el merael, e di becheim el di diu el merael. er a bo dolengesonges er a tang e dolisiich er a tang. E a tekoi er a omengereomel a kired el mo omdasu er ngii el bek el chad. Kid a Senator Imerur el kuk mla rullii a policy er a delengcheklel me a blil. Kid el rokui a kired el mo uaisei, e mera el dosiik a cheldechulel, sebecheklii a rechad er a beluu, e sebecheklii a PPUC el dirrek. Ak bo mtechei er a management team er a PPUC, me a chairman er kemam, me a chad er a PEWA me a blechoel olengeseu er kemam er aika el ureram, e kmal mereng a suliu. Mereng a suliu er a techall me a taem el blechoel omekedong el mei me ng sebeched el cheldecheduch me ng mo er ngii a techellam el ocholt a techerel besul a PPUC, me a ngelsengesel a PPUC, me aike el kuk lousbech a PPUC, el lmuut el kmal mereng a suliu, le kom kmal blechoel olengeseu. Kom kmal mesaul. Uaisei, kmal mesulang e chairman, kau me a CEO. Chairman, ke meketakl ngar er a board e ng ke mla ngar tirka el betok el mla merek el CEO, me ke kmal medengei el uase Olbiil er a Kelulau sel loureor el obengkemiu, e ng oureor el obengkemiu el olengeseu. Me a lsekum ng orreked a tariff, ng orreked a ngeseklel a tariff, e ng orreked a ngeseklel a tariff, e meskemiu a udoud el kirel sel kemiu a mle expect el mo earn er ngii. Sei kid a uchul me kede melemolem el uase ka mei mdecheldecheduch el ng, el chelecha el taem a kumdasu e ng mla mdu el uase ng telkib el kmal oberaod er a rechad er a beluu. Kmal oberaod er a rechad er a beluu, ng kired el olengeseu er a rechad er a beluu, tia kid a kirel a Olbiil er a Kelulau me a PUC el ngosuterir a rechad er a beluu. Me aki kede mo chismerii tia el meeting er kid e CEO, kau me a chairman. E olengit el uasei a next week e bo lsebechiu el dirrek el kuk meluches el mei el ouchais el uasei ngera ikel sebechiu el kuk cheldecheduch el kirel el telkib el rullii tia el mo ngosuterir a rechad er a beluu. Me ng a tariff el ki mo saod er ngii el ki mo olengit er ngii er kemiu a sei ka mo mesa a government me a commercial e mo olenganget er tia el tekoi er a residential. Me telkib el mo kebekakl er a rechad e dorael el mong. A kumdasu aika sebechel el mekedmokl. Le ng kede medengei el uasei ng mla mo 11 years el diak mo olengesekl a ikel cheral a ralm er aika el bebil er a areas. Me a Oreor me a Irrai me ng dirrek el meketeketang el diak lengasech. Ng di ng chelecha el taem a kumdasu e ng kmal mekngit el taem el dongetmokl er ngii me aki di olengit. Me a kulengit el uasei bo lsebechel a next week, e bo lsebeched el lmuut el chedul el uasei kede kirel ker er tia el ongit el ng kemiu tia el mla telkib el obas er ngii el mo take effect er tia el ngeseklel a cheral a ralm me a sewer el mo May 1st, me dolemolem el chedul sei kid e chairman. E a sei kid el techall er a dedak el oureor a ki di mo olengit er ngii me ki kmal mereng a suliu er tia el techall el kuk mlo sebeched el mei me kede chedul er chelechang e omes aika kid el concern. E er a bo kismerii tia el hearing e kuk msa Senator Isechal el ngar er ngii a ongit. Kmal di ongit, di ongit el kmal di follow er a chairman er kemam. Chair, a kumes e ng tirka el chad er a PPUC el mla rullii a urerir me a PEWA. Ng kired el mesterir a credit for doing so. E mla mo er a taem el chad er a beluu a expect er kid a ungil urerel el obengterir. Me a obis er a President me a House. Me a kumdasu e tia mla mo warrant er a next week, e bo lemekedmokl a MOU er a delongelel a President, me a House, me a Senate, me kemiu. El uasei aika kid a bo doruul er chelechang el a May 1st, e merekong e a kuk 6 month er oingerang, mekerang. Le lak, we're back to the future. We're back, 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 back. Ng kirel ngar er ngii a written el lemeklatk er kid el uasei we are committed. Le lak, ng di uasei a temel a rua Sam Masang, me a rua Roman Bedor, el mlo er ngii a nglemuul er a Senate, ak kmal mla er a House e omes er tir me te mlo luchesii a babier. I'm glad we're not doing that this time. Mesaul a Senator Isechal e Chairman, e mesaod er a MOU el obengkel a sel bita el blai me a President, el a tir a kuk telkib el chengelakl er tia el committee, berek di mo msa President er kemam e ouchais er ngii aika kid el telbiil, me ng sebechel e kuk le kora muchel a cheldecheduch el obengkel a President me a rechad er sel bita el blai el ng tia el committee er a President er a Senate me ngke kid a di bo ksbedii e ngii a mo remurt er ngii. Ng di tia el kuk di ongtil a Senate el kora PUC a bo, aikel moruul aikel kuk sebechir el remuul, e ng sebeched el cheldecheduch er a next week me dolemolem el ngar er ngii tia el cheldecheduch er a delongeled el uasei kede mekerang e mla ngosuterir a rechad er a beluu. Me a le uaisei e kom kmal mesaul, ak mo te kmal, er a Senate e kmal mereng a suliu, e tia el hearing er kid a di mo er tia kid e mo mechesimer. Kmal mesulang.